Ӏалайкум, де дика дойла, массеран а суьйре дика йойла. Тахана вайна 25-гӀа июнь 2024-гӀа шо ду, вайна 50-гӀа стрим ю вай на платформе открытого диалога информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. Вайна 29 сахьт даьлла Европера хенца, Джохар-гӀалара хенца вайна 20 сахьт даьлла. Шаьвега марша вогӀийла, Аяд Идигов, хьо а марша вогӀийла. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Марша хуьлда Дала массарна. Дела марша вогӀийла. Вай стрим дӀайолайо вай тховса. Дала мукъ лахь. Дуьненна лаьцна йолу хьолах лаьцна дуьйцуш, хӀун ду хир дара, вайна тӀебогӀуш болу бала, тӀелаьцна йолу бала, алсам бала тера ду я и бала кхин а дӀа а баьлла. Вай паргӀат а дахана, цӀа а дахана цигахь. Вай мохк паргӀат а баьккхина, Ӏийр долуш ду вай аьлла. И ойла йо-кх вайн дагахь массеран. Дала мукъ лахь. Дика ву, вон ву аьлларг къаста вер вац, массеран и ойла йо-кх вайн. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь, цу тӀе кхочур ду гӀуллакх. Ну, хӀинца дӀадолалуш суна хӀун ду лаьара, деррига а, Аяд, бех ма билла, Аяд. И Telegram выключить йича, микрофон хьалатийра, или там звук отключи, или же выйди из Телеграма, потому что фонить ду ас хьалатеш. Вот гой, и хуьлу. Сан кху чохь мастаг бу хьажа, Всё, суна гуш ю, гуш ю, ша. Хорошо. ДӀаяьлли? Во. ДӀаяьлли. Иза дӀаяьлла хӀурга яьлли? А, яьлла хӀара иза. Да, всё вроде нормально. Вроде и нормально, и нормально. Да, тебе выйти надо оттуда, Аяд. Всё, вышел уже, по-моему. Или нет? Может, потому что телефон цу юххе Ӏуьллу ду теша иза. Может, ты в Телеграме. Сейчас, сейчас я, подожди. Иза ладогӀуш ю со, хӀинца хези? Дика хеза, чӀогӀа дика хеза. Всё, хӀинца. ХӀинца фонит. Отлично. Ну, фонит, да? Гена, гена яьккхича не фонит. Так, Америка, Кертукас, националист, Шаьвега марша вогӀийла, ва Ӏалайкум ассалам. Вежарий, йижарий, кху чу мел вогӀуш верг. Дистхила, комментареш язъе, хаттарш де шай, тахана бала берг а, шай интерес ерг а. Вай Аяд дика хоттар ду шуна. Аядца вайна дельный, полезный, мудрый совет луш дуьйцур ду шуна. Цхьа жима вай активно хуьлий кху чохь, массеран а тахана цхьанне хаттар дац, иза ахь хаттар дича, массарна а интерес хуьлу цунах тӀаккха. Цхьацца верг вистхила йиш йоцуш ву, цхьацца верг чӀагӀ ву. Цундела. Так, у тебя микрофон включён, Аят. Иштта хӀума ду. Цундела таханлера вай тема дуьненан юкъара хьал, вай Нохчийчохь долу хьал, юха хӀинца Россехь хилла йолу церквашний, синагогашний йина йолу нападенеш, шайн менчаш бойуш. Цунах долу хӀума дуьйцуш, тайп-тайпана, бес-бесара хаттарш деш. Дистхир ду-кх вай тӀаккха. Дала мукъ лахь, Дала беркате дойла кхара. Тахана вай деш дерг а, ша дерг а Дала пайдехь дойла кхин вай къомана а, махкана а, массарна а. Добрый вечер, Южная степь. Демократ, марша вогӀийла. Отлично всё, Аят, всё отлично. Марша догӀийла шу массо а хьоме бахкой. Тахана вай юха цхьаьна гулделла, вай долу хьолех лаьцна къамелаш дийр ду вай. Аша хаттаршна жоп луш, вайша дагадовр ду-кх вай. Вай дагадовлуш ме вайна дуьнен орцах волу стаг вац шуна цхьа а, вай вац ца долехь, а вай орцах долу вай, вайн юкъахь барт хила деза, цхьана хӀуманна тӀехь соьца хила деза вай. А вай соца муха бу, хӀун ду аьлла, цу тӀе дуьйцуш ду-кх вай, дара оха арахь, чохь, массанхьа лаьтташ долу вай, мостагӀчо, хӀаллакдахьарчу лаьтташ долу вай гуш ду. ТӀаккха цу малхсочун накъостий арабевллаш вайна юкъара цхьацца болу нах бу, иша белгал бохуш, цара лелош дара, цара со са олуш вай и болх бича, пайда хила мега окхунах. ТӀаккха вай долуш дара, хьалха дуьнен тӀехь хьал муха ду хьаьжна, цу тӀехь цунна цхьаьна муха доьзна ду вайн гӀуллакх аьлла, иза дуьйцур ду вай. ХӀинца тахана вайна хьагуш дара, хӀун ду аьлча, Дагестанехь дара важа, тӀаккха дуьйцур ду цкъа хьалха, дуьнен тӀехь Америкехь, кхечу нахьа, гӀазкхий, Путин, кхин гонахь болу нах, иштта вӀаши тасабала гӀерташ, чӀагӀдан гӀерташ, атомное оружие применить йийр ю шаьш, тӀетухур ю аьлла, цу гӀуллакхана тасабеллар, Северная Корея вахана, цигахь беттара алсам шена вооружение, цигахь долу снарядаш, массо а цаьрга а йойтуш, царна обеспечение еш, хир йолу атомный бомбаш, атомный подводный лодкаш, кхин йолу хӀуманаш, массо а хӀума алсам яккха, цаьрца бат бина коалиция гӀерташ лелаш Путин ву. Муха ду аьлча, коалици чу цигара Северная Корея, цигахь напрямую нийса дӀа чу тоха, царна Американ атомный бомба, кхин хӀума дӀа тӀетоха, иза ударный фронт яхьача, цунца барт бахьача лелаш ву Путин. Цигара ваьлла аса Вьетнаме вахана, цигахь дийцу цо и хӀуманаш, иштта коалици еш ду вай, цунах американский империализм ю, цу дуьхьал лата деза вай, и хӀума дуьйцуш ву. ТӀаккха хӀинца тӀе валла тӀе шайн ма-хаъара, ноябрь баттахь хир йолуш выбораш ю Америкехь. ТӀаккха оцу выборашкахь керла президент ван мега, волуш волу президент Байден вусур ву аьлла, цунах чӀогӀа дуьйцуш разный цхьацца йолу политикаш Америкера, кхузара и политика юьйцуш боккхуш бу. ТӀаккха цунах цара коьртаниг цара дуьйцуш дара, хӀун ду аьлча, Америкена бомбаш чу тохийта, и цигахь церан пачхьалкх случай цара дӀадойхьа, цигара дӀа чу тоха бомбаш, иза массо а царна технологи, иш бомбаш муха ю, атомный бомбаш муха ю аьлла, и хӀума кийчам бан, цаьрца барт бина, вукхарца барт бина, да развитие гӀерташ ву Путин. И дан ца дайта гӀерташ, хӀун а дина дуьхьала, Америка, хӀорш ма буй, западный баш бу. ТӀаккха цунах и сравнение еш цхьана корреспонденту, церан политический программе цара дуьйцу, что Америка, цара цигахь еш йолу снарядаш, кечаш дукха елахь, мела чӀогӀа елахь, церан снарядаш чӀогӀа яц, хьайн дӀатухуш яра, эккха а ца, ша эккхийта йиза ша, на месте лелха а лелха, дӀакхаьчча, эккха а ца эккхаш хӀуманаш ду церан, старый снарядаш ю. А кхузахь болу я европейский Рамштайнс олуш йолу меттигехь цига уьш гулбелла цара 2 миллион, ах миллион снарядаш йийр ю шаьш окху шарахь, тӀедогӀучу шарахь кхин а дукха а йийр ю аьлла, иштта и кийчам беш хӀорш бу. Цул тӀе, цу тӀе гӀолла тӀе, Америка цара а ма ю тӀе гӀолла шаьш еш, хӀокхара йоцчула алсам хӀокхара а е мега тӀаккха. Пхи миллион тӀаккха Канада, кхераш, 7-8 миллион цара снарядаш ю, кхунах хӀун гӀуллакх дала аьлла, иштта ойла и хилла йиш ю-кх вай, да, хӀун дан гӀерташ бу. ТӀаккха атомный бомбаш чу тухур ю, важа ло аьлла цара дуьйцуш, кхерам тасаьрташа, цига американцашна дуьхьала гӀазкхий политикаш бу и хӀума дуьйцуш. Оцу тасабала гӀерташ бу хӀорш чӀогӀа, и Украина тхоьга хьало, аш тхоьга хьан ца лой хьо, оха сийна йоккхур ю шу аьлла, и хӀума дуьйцуша лелаш хӀорш бу хӀорш, цунна всякие санкции еш, и гуттар чӀогӀа юхавер хӀума дуьйцуш. Юхавала гӀерташ волчух тера воцийла вайн массарна а гуш ду. Иша шаьш юхадевлча, шайна цунаха таӀзар дар хир дойла, шайн гоьнахь болчарна таӀзар дар хир дойла хууш бу уьш. Оцу халкъа церан бала а бац, оцу Россия болу халкъаш дуй, цаьрца бала бац, шайн гӀазкхий халкъаца бала бац, я кхин шайна, шайн гӀуллакх дуй, цунах талха ца дича шайна. Цундела иша цу гӀуллакхана лата гӀерташ иштта кечлуш бу уьш. А цунах вайна хӀун пайда хуьлу, вайна хӀун дича хӀун хир ду, тӀаккха иша летахь а, иша ца летахь а, церан юкъе машар хуьлахь, мича ди муха дерза и хӀума аьлла, вай ойла еш ду, вай гӀуллакх дуй. Вай пачхьалкх хуьлан ю, вай пачхьалкх хуьлан, оцу пачхьалкхана ХӀокхара хьахош хӀума а ма дац хӀара, дуьйцуш хӀума а ма дац, цу тӀехь вай эвла тӀеяхана хила еза, вайна хӀун оьшу ала, цу тӀехь сацам хила беза вай. Сацам муха хила беза? Мича агӀор дерза деза вай, хӀун ду вай аьлла, дийца дезаш долу вай, цхьана барт тӀехь хила дезаш долу. Барт хьагучу агӀор хуьлуш бац аьлла, дуьйцуш нах бу, арахь бу, чохь бу, в основном, ну, арабаьлла лелаш болу. Шаьш шайна даржаш присвоить дан лелаш барш бу, вай вуьйцуш вайн хаьа кхунна, там разные кавказские, ну, Объединённый Кавказ, Имарат, хӀун яхьа, Кавказ и Горская республика, тӀаккха Шариатская республика, тӀаккха создание в составе, хӀун, развал России, и хӀумаш дуьйцуш бу уьш. Кху арахь барш, нагахь санна. И стенна дуьйцуш ду цара и дерриг и хӀумаш? И дерриг цара дуьйцуш долу хӀумаш хӀун ду аьлча, цунаха гена даьлла хӀума ца хуьлехьа, машар бан безаш, хьал тӀехӀотта мегар дегаш ду аьлла хета. Машар бан безаш хилча, я и Россияра президент дӀа а ваьккхина, цигара халкъ айделла цара и дойхьа, тӀаккха машар беш хилча, вайна хӀун хуьлу цунах, вайн халкъана хӀун хуьлу цунах, вай муха дерза деза аьлла, цунах ойла еш ма ду вай, оцу доккхачу хӀуманна доккха тӀом буй, цунах ойла йина ца Ӏаш, вайна хӀурдар дуй, цунах дийцина. Вайна цунах кӀолд хуьлу я моз хуьлу аьлла, хаа дезаш ду вай. Хьагучу агӀор, иштта хилча, вуьшта хилча, вай оцу хӀуманна тӀехь вай кхетам ца хуьлу, вайна цунах я моз хир дац, я хӀума хир дац, вай шаьш долчу агӀор вай хьал дуй кхин чӀогӀа галдаккха мегаш, эхь доцуш хӀума дора хӀокху. ХӀара иштта хилча, хӀинца хьагучу агӀор, цу американцаш а, гӀазкхий церан дуьхьал тасабалар цара лелош дара. Цхьана шеран, шина шеран иштта цхьана агӀор дерзур ду аьлла хета суна, суна а, кхечу нахана иштта хеташ ду иза, тӀаккха кхин зама яьллачул тӀаьхьа гур ду вай и муха хуьлу. Хьалха хила а мега, кхин тӀаьхьа хила мега. И тӀом буй сацехь. И тӀом саца а бина, цу юкъехь вай хӀинца хӀун дан деза и нагахь санна соцуш хилча, и Россия еша а йина гӀуллакх дӀадерзехь, тӀом боцуш, боккха тӀом боцуш аьлча. Вайна эшар дар хӀун ду, коьртаниг вайн дар хӀун ду аьлча, вайн барт хила беза, а барт вайн муха хила беза аьлча, хӀокху арабевлла лелаш болу вай махкара нах буй, вай гражданаш бу уьш, милла а къомах балехь, но дукхах барш берригаш вай нохчий бу, вай нах бу уьш массо. Иштта хилча, вайна эшар дар вай халкъо бина сацам. Цу тӀехь совца деза вай, хӀунда аьлча дуьнен тӀе долу низамо халкъо бина сацам бен лоруш бац, халкъо бина сацам бен. Оцу халкъо бина сацамца международное право олу цунах, цу тӀехь бен вай болх беш ца, цу тӀехь бен вай совца ца хилча, массарна хӀинца вай, иштта вайн гӀо дехаш йолу пачхьалкхаш ю, Америка хуьлу, я Европе пачхьалкхаш кхин хуьлу уьш. Цара вайна цхьа а агӀор накъост дан некъ ца буту вай царна. ХӀунда ца буту аьлча, шу государство переворот дина, шайн бух тӀера дӀа а баьккхина лелаш ду аьлла. Цу тӀехь ца буту. ХӀинца кхузахь лелаш бу-кх вай буьйцуш барш, деятельш бу аьлла цхьацца барш кхузахь. Украинехь, кхечу нахь, вукху нахь, хьалоцур вай, Закаев валахь, важа валахь, кхиберш валахь. Цара дуьйцу цхьа а гунахь долуш хӀума дац шуна, хӀун дац? Церан цхьа а бух бац, я иштта цхьаммо халкъо хержа нах бац, цкъа мацахь цигахь Ӏедалан юкъе хила аьлла болу уьш. Цу юкъера дӀа а бевлла, цунна дуьхьал а бевлла, бух тӀера дӀа а бевлла, долчу Ӏедална дуьхьал а лаьтташ, къамелаш а деш, сацамаш тӀеийбеш лелийна бу уьш, вайн бух тӀера дӀабевлла нах бу уьш. ДӀа а бевлла, уьш доккхах долу Ӏедал шай ду аьлла дӀа а хӀиттинеш бу. ХӀинца цара къамелаш дай, дӀасай, оцу Россия болчара, кхечара хьол иштта даьттен, цӀа ларчонна иштта, меллаха а ца кхин хӀума ца олу цара лелийча бу уьш, и гӀуллакх оцу бух тӀе, аса вай дуьйцу бух тӀе, дуьнен тӀе низам тӀекхаьччул тӀаьхьа, хӀокхара дуьйцуш дерг чекхдер долуш хӀуманаш дац шуна, вай бух цхьаъ болуш бу шуна, и бух, ас ма-аллара, вай халкъо хӀетта цу хенахь, 1910-чу шарахь, 1990-чу шарахь тӀеэцна йолу вай махка кхел ю, Общенациональный съезд чеченского народа. Цу тӀехь аьлла ду, оха дуьнен тӀе долу низамца вай хӀуманаш пачхьалкх ю. Цул тӀаьхьа вай тӀеэцна конституци, вай пачхьалкх кхоьллина ю дуьнен тӀе долу низамца. Вай хӀинца йолуш Россия юкъе дахана а дац, я цу тӀехьа вай дохийла гӀойла а дацара, вай пачхьалкх царчул хьалха кхоьллина дела. ХӀокхара дуьйцуш дара бу, хӀара нах ас буьйцуш бу. ХӀокхара дуьйцуш дара, белгал цхьаъ ду шуна. Цара 93-м году цу хенахь, шен бакъо йоцуш государственный переворот йина, Россияхь Ельцин расстрелять йина, Верховный Совет тоьпаш а тоьхна, цул тӀаьхьа цара бакъо йоцуш тӀеэцна Конституцию, Чеченская Республика в составе России аьлла, юкъе яздина шен бакъо йоцуш. Цара иштта Америка а язйича, цара иштта Франция, кхин паччахь яц санна, цу мехехь, цу мехе преступник ду цара динарг. Цундела и хӀун ду хууш вайна хаа деза. ХӀокху ас санна вай буьйцуш, ас буьйцуш болу нах цу бух тӀехь лаьтташ бу шуна, цара дӀа мел деш долу хӀума, цара мел лелош долу хӀума цу тӀехь ду шуна. Вай в составе России ду, цу хенахь Ельцин незаконно тӀеэцна Конституцию, цу бух тӀехь, цу тӀехь бу аьлла, болх беш бу уьш, а вай цу тӀехь хилла а дац, вайгара бакъо дӀа а яьккхина, юха вайн лай дан гӀерташ, цу тӀехьа гӀерташ бу Кремле барш. Оцу Кремле шаьш хууш балехь, хууш боцехь, дукхах барш ца хууш хила мега царна юкъе, хууш барш, хьалха берш, уьш хууш бу. Цара лелош и хӀума ду, шуна дӀахаийта декъар ду, Далла хьалха, нахана хьалха тӀаьхьа тӀейогӀу заманна. ДӀа ца аьлла ала дац шуна, шуна хаийта ду шуна. Иштта хӀума ду шуна, дуьнен тӀе лаьтташ долу, вайн гӀуллакхах лаьтташ долу. ТӀаккха хӀинца иза вай хӀора вай цхьаьна кхетчхьана дуьйцуш ду. ХӀинца оцу Дагестанех хилар дуй, цунах а дара цхьа ши дош вер ас. Шуна ма хаьара, Россия, цара Дагестана тӀе а лаьтта, хӀинца вай долчу чу а баьхкина, вай махкахь чу а баьхкина, цигахь долор дара цара шайн аьтту баьлча. Мелла а Дагестан цигара цхьа кхетам даьккхина, дӀа а, схьа а иштта лелош барш, мол, иш бу, Украина ю, иза лелош барш Запада ю, важа ду аьлла гӀерташ бу уьш. Цундела и чекхдер долуш дац, Украина Запада лелош хӀума дац, и лелош дара цу махкахь и гӀуллакх дан гӀерташ бу, и лелош барш. Шаьш гӀазкхий бу, церан Ӏедал ду, церан провокаци ю. Кхин цхьа а хӀума хуьлийла дац цигахь, особенно Дагестане. Дагестан вайн ма хаьара хьалха 91 цхьаъ наци ю аьлла дара церан со галсаваьллехь. ХӀинца-м 40 я 30, 35 бен яц аьлла, ну, алсам йолчу кӀезгахь йина цара уьш вӀашагӀтоьхна аьлла. Церан матанаш тера бацахь, цунна юкъе церан проблемаш ю. А цигахь цара хӀун а дича, цара даже Совет Союз юхучу хенахь декларация принять еза аьлча, и декларация принять ян церан барт ца хилар. Иштта положение ю Дагестанахь лаьтташ. А цунах вай шеко а ца хуьлуш, цига цара лелош дара вайца доьзна а дац, ва махкахь, де цара олийча, долийча, вай нохчийчохь цара и долийча, и санна дара долийча, гӀазкхаша. ТӀаккха массарна а моьттур дара, и ма доккха хӀума ду. Цигахь хьагулйина, ма яра, Путин яра, мел йолу массо а чага, ва хӀун ядар, ва Вагнер, я кхидер, хӀора дара, массо а эскар цига гула а дина, цигахь лаьтта, цигара хьан окху Украине тӀом бан хьан чу а гӀуьйтуш хилча, цига и делахь ма галдаьлла аьлла хетар долу дена, Дагестанехь долийна цара и хӀума. Иштта и хӀуманаш ду ала гӀерта цара дуьйца, ас дукха дуьйцуш ца лууш, ас 15 минотех къамел дийр ду иштта аьлла дагадара суна, иза цу 15 минотах вложиться дина ас, шун хаттарш кхидер далахь, цунах жоп луш, къамелаш дийр ду-кх вай. Дела реза хуьлда шуна. Дела реза хуьлда, Ӏаят. Юха а дагадоуьйту ас массарна а вайга хьовш болчаьрга. Комментареш, вопросаш, хаттарш шайн далахь язде, кху чат чу. Ас юьйшур ду шуна и хаттар. Кху шайна лаахь, шайна вистхила лууш верг, вай президиуме телеграм-канал тӀе, страница тӀе чу ваьлча, цу чохь вай юьйцуш а тоже, прямой эфир ю шуна, шаьш а дистхила йиш ю шуна. Ӏаят, Северная Корея, и ситуация хьагӀиркха, цу вуьйш хенахь. ХӀинца Северная Корея, гӀаскхаш царна хӀинца Китайо пурам делча беца вай дийр дац бохуш дуьйцу цхьацца болчара. ТӀаккха хӀинца цу Китайо пурам делла, цхьа союз еш, цхьа военный союз я, цхьа отношенеш ю-кх церан. И деш хилча, дуккха нах бу, дуккха население ю, къе население ю Северной Корея, да, уьш Ӏамийна бу кхо чкъор уже дӀадаьлла церан, уьш по струнке салтий санна лелаш бу церан шаверг гражданский, военный. Уьш тӀаме чу ма лохкур бац теша Украине, контракт еш, ахча луш царна, иштта чу гӀоьхкур буй теша? ХӀума хӀу аьлла хета? Ну, цара дийр ца хаьа, цара, церан дукха адам ма дуй, цара цунах иза хьахийра цара. Иштта цигахь баьхкича ахча а луш, балха боьлхуш санна, безработица чӀогӀа ма ю цигахь. Шайна оьшуш хилла, иша хьан чу хьокхур бу цара. Цига шайна эшахь кхечу махкара, ала Средняя Азияра, кхечара, Африкера, мичара хьан гулбина ахча луш волчу нах баха ма боьлху цхьацбарш тӀом бан. Иза дойла ю церан барча. Ткъа церан ахчанца, кхечанца, цара лелочунца галдаьлларг хӀун ду аьлча, аз президент гӀур ву аьлла, иштта мелла а кечвелла Трамп ву кхунна юха ван гӀерташ ду. А юха ван гӀерташ хилча, оцу Трампо ша иштта тӀаьхьарчу хенахь, иштта хӀокхунна цхьа кӀирда, ши кӀирда догӀуш луьйш хуьлу аса хӀокхеран, Украинан президент Зеленскийна луьйш хуьлу аса, хӀунда аьлча торгаш ву аса, волавелла ахча гуллуш, снарядаш гуллеш лелаш ву аса, ша Путина ала аьлла, массо а ма иштта гӀуллакх дӀанисдийр ду, ша президент вахча хӀумаш дийца цо. И цу дийца аьлла, иза хьехош ду массара а, хьехош ду. А цу дийцалча хӀинца цунах хӀун хуьлу, сурт муха хӀутту аьлча, ара Путина тӀе оттуш санна къамел ду оха дуьйцуш дара. Зеленскийна бехк буш бохуш, да? А хӀинца Путин ван-вана Корейца, оцу американца, массарал чӀогӀа мостагӀа йолу Северная Корея, цигара чухула кечбина, цигара чухула атомный бомбаш лоцуш царна а делла, иза Америке чу тухуьйта кечделла аьлла. ТӀаккха иза мелла чӀогӀа, мел аьлча чӀогӀа кху Трампана эшам болуш хӀума хила мега цунах. Американца хьажахьа, оцо лелош дара, хӀара хӀун къамел доху иша аьлла, и шеко бала меттиг ю цу юкъехь аьлла цо. ТӀаккха хӀинца Трампе гӀуллакх дуй, хӀун хир ду хууш дац, Байденчунна дац, хуур долуш массеран цхьа шайн эшамаш ма буй церан характере, поведение, политике. Ну, иштта и хьал ду оьттина ала гӀерта со. Оцунах дара, хӀинца цхьабарш бу, нагахь санна Трамп тӀе вон, цу массо а ма дийр ду, чекхдоккхур ду, цо шен дешнарг аьлларг дан а дина чекхдаккха хууш. Вуьйш бу иза, Путин доттагӀа ву цо, хӀинца-м ала хӀума даьлла цара. Хьалла цара лелош дара. Вон-вона, оцу американцаш буй, царна чӀогӀа ца везаш волу Ким Чен Ын, Северная Корея, цаьрца барт бина, цигахь вон-вона, дохана доттагӀа Путин, цо лелош дара, вай дай и тӀе чу аьлла. И хӀума юкъе дала мегаш ду ала гӀерта цо. Цундела иштта хьал оьттина дена, вайна иза цунах тидам бан безаш ду вай. Вай гӀуллакхна, вайн долчу хӀуманна вай дицдайш яц хьалхарчу Ӏалашо, и ю вай. ТӀаккха вай кхуза болу вай нахана юкъера долуш долу ас аьлла хӀума вай хӀун дан деза аьлла. Суна хеташ ду аьлла дац аса, суна иштта хета, ну иза вайн халкъана хеташ хӀума ду, халкъо тӀеэцна хӀума ду. Иштта хӀума ду-кх, Аслан, аьлча. Баркалла, баркалла, Дела сурат. ХӀинца аца Дагестанехь долу хьолах лаьтташ, хӀинца аца нападение йина, кхин цхьа а кхин объект ца карийна, царна церковь, синагога йоцург. Цунах хӀинца эскалация хир юй хӀинца, и нах мобилизировать беш, дукха молодёжь ма юй, Дагестанехь а ю, Кавказехь а ю дукха молодёжь. Цунах дара, цара дан хӀун йиш ю аьлча, вайн опыт ма ю цунах лаьцна, цхьа цаьрга гӀазкхаш юкъе дукха дӀасаьхна. Церан хӀун дан йиш аьлча, мел цига ара ваьлла ведда воьдучу хьа а лаьцна, арми дӀавахийта аьтту болуш, и метта, и сурт хӀоттийна цара. Дагестанехь 2-3 миллион адам ма дуй, царах цхьа миллион, ах миллион тӀемало, террор бу царна. Цундела тӀемало аьлча, и пушечное мясо. Цундела и де церан аьтту хир бу, хӀинца жёсткий режим вести хӀинца, КТО олуш ву хӀинца, контртеррористическая операция аьлла дуй, и чу юкъе а далийна, хӀинца цигара арми кхечанхьа Украина дӀабахийта, и чу хьахка йиш ю церан массо а лаца а лаьцна. И гӀуллакх шайна дан гӀерташ лелош ду аьлла а хета суна цаьрца. И важа дуй, иза ду. ТӀехула тӀе хьалхара жуьгти Израильца мостагӀалла ма лаьцна хӀинца Россияс дуй. Цундела церан синагогин иштта тӀелетта, шуна тӀелеттар шаьш бу аьлла, царна юкъа меттиг йохо, тӀаккха вукхара, воккхара лелош дара. ТӀехула тӀе вдовесок олуш ду-кх хьан тӀетассанца. Со иштта жоьжахати дӀавоьдуш ву аьлла санна, хьан тӀетасса аьлла, христианский церкви болу, церан молла валар, священник вийна цара. Иза цхьа кхин хӀинца цара, я цхьа цунаш ду дуьйцуш, а мел хӀун ду хӀинца точно вайна хууш дац, и положение иштта ю, в общем, доцца дийцича. И синагога шаьш еш, церква, иштта под шуму шайна тӀе ойла ца яхийта. Дина хила мега цара церквана. Мега, мега. Коьртачу Ӏалашо, тӀом болуш хенахь, цига Кавказе, цигара церан адам дуй церан, молодёжь дукха ма ю церан. А вай дукха адам дуй, халкъ хила ду, вайн ма хаьара, кегий нах дӀабоьлла бу. ХӀинца оцу Дагестанера и адам, цигара кегий нах, прямо хода хьа а луьтуш, арен бахийта бахьана даккха кхаьчча бу уьш, соьга хаьттича. Иза цхьа коьрта Ӏалашо йолуш хӀума хила мега Ӏалашо иштта. Да, нийса боху Ӏаяд. ТӀаккха хьажа, Ӏаяд, муха нисло хӀара? ХӀинца вай хало лайна къам хӀаллакдина ду, дуккха а вай нах байина цара. ТӀаккха хӀинца цу Дагестанера хьа а оьхуш вай дайина. А хӀинца оцу Дагестанера кегий нах, вообще дуьнен чу бовлаза болу а, даже цу хенахь кегий нах хӀинца тахана тӀаме дӀакхуьйлуш бу-кх цара. Вайна геноцид деш 90-е, начале 2000-х, вай дойуш хенахь. Оцу, вай олу иза, вай дуьйцу царна йолу угроза, вай кхетам хиларе терра, оцу суьйлаша, цу Дагестанехь болу кхечу, Кавказехь болу кхечу къаьмнаш, цара хӀунда ца юьйцу теша и проблема? Кхуза арахь берш а Россияхь и дийца йиш яц церан. Цара хӀунда ца хьехадо теша шайн къам уничтожать дар? Бац-кх, я гӀалгӀа бац, я суьйлий бац, я кабардинцаш бац, цхьа блогерш, политикаш и дуьйцуш, и хӀунда ду теша, Ӏаяд? Цара хӀунда ца хьехадо аьлча, царна шайна хаа деза, Россия ма дуй, массайтта миллион, 120 миллион человек. Оцара а ма ца хьехадо иза. А коьртаниг хӀун ду аьлча, цара, иза цаьрга хьеха ца дайта, жёстко тӀеэцна законаш ду церан. А даже оцу интернет чу хӀума яздича хьалоций, 12 шо чу а бухуш нах. Арахь болчара а боху. Арахь кхечу нах раз чу а бухуш. ТӀаккха тӀе волу тӀе цхьацца царна реза болуш хир бац, цхьацца болу нах Дагестане, кхечу нах во всей России реза боцуш хир бу, бакъ бу. Балехь а, тӀаккха, цхьанне тюрьма чу вахана цига валла, цаьрга чу дӀа а лаьцна, юха цигара юха арми ваха, прямой путь в армию или там уничтожение ма дуй цара лело. То есть оцу Ӏедало жёстко оттина законаш ду, жёстко оттина судебная система ю, цхьа а бакъо йоцуш. ПаргӀат бовла тахана хьалаайдал, хьалаайбал аьтту боцуш бу уьш, аьлла хета суна. ТӀаккха тӀе волу де церан амалш, церан Ӏадаташ олура цара, царна бен а ца хета, шайн мала хӀума хилча, хьайна кхидӀа хеза. Дукхах болчу, цхьацца болчарна. Массарна а олийла дац, но иштта хӀума ду-кх иза дан. А иза уьш вайн довзаш ду, массарна а хууш ду. Главным образом, хьалха, хӀинца гӀуллакх доладаллехь, церан йоккха правозащитный, кхин яра, важа движенеш ма яра церан, Москва, Петербург, Свердловск, вала массанхьа эбел ма бара уьш. А цул тӀаьхьа цара и законаш тӀе а ийдина, массо а дӀа чу а боьхкина. Царна хьалха ваьлла лелаш вара. Навальный тоьхна цара вен а вийна, аша массо а дӀа кхерабина аьлла хета суна. Иштта хьал ду хӀинца церан гӀуллакх муха ду аьлча, хӀинца цара оттина болу, и соттина хьал дуй, и хьал ла а лайна, хӀинца ловр ду оха, хӀара далахь а, и ла а ца ловш, тхо хьалхӀоттур ду аьлла, оцу кепа иштта ца болий, оцу ситуаци ца болий, хӀоттур бац аьлла хета суна. То есть нужно преодолеть вот это вот, тхо кийча ду аьлла, оццул мохо, хьан гӀуллакхана, хьо мукъа дича, ас чекхдолу дац аьлла. Иштта гӀотта цунна хьалха бовла цига нах хилча, цунна тӀаьхьа отта нах хилча, тӀаккха ме гӀуллакх кхечу агӀор дерзар дац аьлла хета суна. Иштта. Аса ма арахь берш, окху Европехь берш, кхечанхьа берш а бац, активный бац, и Кавказ бац, вай окху арахь барш, вай барш под разным предлогом лача а леча, аш дуккха ма бу. Къайла а бевлла. Хьай кху арахьа бевлла, 200 000 саг ву вай дийцарехь, 200-300 тысяч. Ча буш. Бац, иштта лача а леча, аш бакъ вайн бевзаш барш, кхин барш, цхьацца барш бу вайн. Буьйцуш а, вуьйцуш а, кхин ара бовла лууш бац, кегий нах, боккхий нах, или религиозное движение ю аьлла, цхьа хӀума дуьйцуш под этим лозунг бу. А иша массо а там 500, 700 тысяч гулло аьллаш ду вай. А къамел деш иттех стаг бен вац царна юкъа, уьш ладогӀуш Ӏаш бу. А ладогӀуш Ӏаш барш цӀераш яц, хӀума яц, разные Иштта аьлла го-кх суна. Баркалла, баркалла, Дела реза хуьлда. ХӀун хатта гӀертара со? Собар де. Аха, комментарий тӀе ойла тӀе а йоьрзий, дицло суна, дуьйцуш дерг. Хатта гӀертарг. Юха дагадоуьйту ас массарна а, кху чохь хаттар шайн далахь язде, я дика хатта. Telegram-канал чохь верг, аша куьг айдича, ас микрофон хьалалатийр ю шуна, шайн гӀо вистхир ву шу. Иштта ду шуна. Ая, ду со хӀун хатта гӀертара, вай цӀахь чӀогӀа даьржина онкологи ю вай. ТӀаккха вай, именно вай республикехь, вай территори тӀехь ю иза чӀогӀа яьржина. Даже можно сказать, нохчашна ю-кх иза, дац? ХӀунда аьлча Блинкен ву-кх госсекретарь США, цо элира, у России есть генетическое оружие. Именно оцу нахана, оцу къоман зе хир деш. И иштта къамел деш вара-кх иза ши цхьа выступление, цхьа бутт хьалха, ши бутт хьалха. ТӀаккха хӀинца цунах лаьцна хьуна хӀун хаьа, Аяд? Вай чӀогӀа йоккха проблема ю-кх иза. Нах цомгуш бу, дукха зе хуьлу, дукха рицкъ дой, ну, и само собой, нах дукха дӀа а кхелха. Цунах хӀун хаьа хьуна, гӀаскхаш лелош хилар со шек вац цу тӀехь цхьана а минотан. Вайна хууш ду хьалха вай, хьалхара тӀемаш болуша, тӀаьхьара тӀом болуша, цара цигахьа ядерный отходаш, схронаш яра цара цигахь. И йойла вайна хууш дара, целый доклад ю, цхьанхьа соьгахь ю иза, караве ас юкъе йоккхург ю иза. Вай цигара спецслужбаш ю, в смысле, по расследовать деш службаш ю, цара язйина. ТӀаккха цу хенахь вай махкахьа, уьш размещать деш заранее, цигахь и чу а йохкуш, и ядерный отходаш вайна а еш, а радиация йоьдуш ма ю, оно ж никуда не девается. Цундела вайна цигара вай арадовлийта кхидӀа дан, хӀаллакбан, хьала тӀехула чу кхуьйсуш ву-кх. ХӀун а дина, муха а дина, вай фу дӀадаккха гӀерташ лелаш бу уьш, и Москва йолу Ӏедал иза ду, цара латтош ду. Цундела ду вай долчохь и хӀума. И дойла вайна хаа деза, хьалхара цунах лаьцна ас дийцинера, цхьа ши шо, кху шо хьалха цунах лаьцна и къамелаш иштта айдича, суна дагадогӀу ас, иштта дара ас. Иза тахана кхин а чӀогӀа алсам цигахь долчу а, шен долчу а вара цигахь и размещение, кхечу а вайна радиация, царна эхь хетар дац хьалхарчу. Цкъа ларчунна цигара эскара кхидӀа адам, армия цига Украина дуьхьал кхечу дахийта сацъян мега цара. Но амма хьалха лаьтташ йолу церан запас шу вайн чу, ша чу тесна дахьаш дуй, и дахьаш болх беш ду, и ду аьлла хета суна. Хьуна вайза и накъост, цуьнан вешин йоӀ ю кхузахь, кхуза Европехь. И хьал цхьана юкъахь цхьа отравлениеш лелийра-кх Шелковской районехь, кхечанхьа, цхьа зудаберашна школехь, цхьа охьа а эгаш, дог гӀеллуш, цхьа Ӏетта а беш. Йо кӀенташна а лелийра, и ситуация хилийра. И йоӀ тоелла, иза-м уже йоккха зуда ю. Юха цхьа накъост ву, тоже вай цу юкъе цкъа Ӏедал бала хилла, тӀом беш, хӀинца инвалидный коляска чохь вуй, дийр чохь полностью са дац цуьнан, иштта вистхилла и, вуьшта лелалуш вац. ТӀаккха и применение, и химический, цхьа разный бактериологический оружиеш йина-кх цара вайн, да, испытывать, применять. Цунах хаийта, Аяд, хӀун ду вайга, юй вайгахь информация? Цунах лаьцна вай, ала, шун ма хаьара вай, и тӀаьхьарчу хенахь Украина признание еш хенахь, цара ма элира, мы осуждаем геноцид чеченского народа, проявлено. Цу юкъе догӀуш ду иза. ТӀаккха хьалха хӀинца дӀадаханчара ноябрь баттахь Варшавехь а, Европарламенте тхо цига долуш хенахь, цига тӀеэца документаш ду, меморандум, цигахь тӀеэца резолюци, цу тӀехь юкъе яздина ду и хӀума. ТӀаккха яздина хилара, иштта просто бух хилар, оха тӀехь хьаьжжина, хӀаллакх болх бе аьлла, кхин тӀехь вайн цунах и бала, и дахьаш дӀадаккхийта, и бух хилийта дика ду иза, ну, цкъа ларчунна вай дан хӀума долуш дац, оха арахь дар. Вай дан дезаш дар хӀун ду аьлча, мохк, цара дӀалаьцна махкана цу тӀехь, иза паргӀат баьккхина, мохк паргӀат баьккхина, цига Ӏа а даха, и меттиг бакъ яккхий, цигара вай Ӏедал меттаоттадай, цигара гуржий дӀалаьцна мохк бу, иза мохк баккхарай, украинцей, Беларусь, Молдова, церан и дан цу тӀехь болх бан безаш ду вай, цаьрца массаьрца цхьатерра. Вожа кхин хӀуманаш ца дуьтуш, вайн бух болчу тӀехь болх бан беза, цундела ас цкъа а олу, хӀокху арахь лелаш болу нахе, кхечаьрга, я хӀума дуьйцуш болу нахе кхарра, я шен галбевлла балехь, цара дуьйцуш дан ца Ӏагӏар чекхдер долуш хӀуманаш дац шуна, реально чекхдер долуш хӀума дац алар со. Тахана вайн гучу агӀора дуьне иштта лаьтташ ду, иштта напряжённая хӀухур ду ца хууш. Иза цхьана агӀор дерзахь, вай цу тӀехь, вай Ӏаддаьхьна вай Ӏийча, ша цхьана агӀор дерза даьлла вай хеташ делахь, иза бакъ дац. Ахь вай мостагӀчун пайдехь долу къамел вай дойхьа, кхана цхьана агӀора цхьана плоскости ма даьллинехьа, ас хӀун ала гӀерта иза. ХӀокху бух хьагайтал шех бух аьлча, бух бохучу хӀуман тӀехь, хӀокхара дуьйцур ду аьлла, кхечу агӀор дерза аьтту болуш, вайн дуьхьал хӀума ду, цундела вай бух тӀера ца долуш, дуьнен тӀе долу низамца цу тӀехь латта дезаш хӀума ду шуна. Иштта ду. Баркалла, баркалла, Дела реза хуьлда. Дага юха дагадоуьйту ас, вежарий, йижарий, шайн комментарий, хаттар далахь язде. Телеграм чу Ӏаш куьг айдичахьана ас микрофон хьалдатийр ю шуна. Чу мел веанарг марша вогӀийла Телеграм чохь вега. Шайн марша вогӀийла. Ая, хӀинца Байден президент валахь, хӀинца хӀара ша ма-латтара сурт лаьттар долуш санна хета, хӀунда аьлча иштта хьабохуш бу-кх уьш цхьа. Дозированно герз а луш, дозированно иштта Россия кхера ца яа, Россия раздраконить ца яа, иштта аккуратно бохуш. Трамп веачу хенахь, хӀинца, например, вагӀахь иза, хийцалур ду аьлла хетий хьуна? Отличаться дой цу шиммо республиканецо, я общий шайн американский лини дӀакховдайо цара, милла а вагӀа? Демократаш, американский демократаш, американский консерваторш, в общем, иштта с высоты цаьрга хьаьжча, вайна, суна, допустим, оцу демократаш буй, уьш мелла вайна зенахь хила аьлла хета суна, зенахь. Цара хьал цӀа мацахь Клинтон волуш хенахь ахча а луш, миллиардаш, малой кровью решить чеченский вопрос, и леладира. Цул тӀаьхьа хьало цхьа хӀунех де Джеймсонский фонд аьлла, хьал гула а белла, хӀокхуза Швейцари, тӀаккха Лихтенштейне, кхечанхьа, я шхьа гула а белла, я вай цхьацца балла, я накъостий цига, арабевлла мичара шаьш хӀун леладо хууш балехь, муха балехь, цара документаш цига тӀеийци, цаьрца тӀеийцар, вай Россия юкъахь догӀуш ду аьлла, цаьрца къамелаш деш. Амма цара и тӀеэцна тӀаьхьарчу хенахь Байден ву, хьалха царна юкъера ма ву яра. ХӀокху Украина деш долу накъостал кхидара, кхечу агӀора мелла алсам цунна далур дара аьлла, вайна хетехь а, вай ойла еза, цо 52 пачхьалкх цхьаьна а тоьхна коалици йина, хӀинца оцу Россия лелочун дуьхьал иштта тӀом бан гӀерташ волуш ма ву иза. Ткъа тӀехула деъаш массо а хьагулба, иза лелада цунна аьтту хила хуур бац, ца хиллехь, хӀинца выбораш ю аьлла, цигара и халкъ Ӏехадар кхераш, цунах выборный гонка ю аьлла, мелла алсам ца боккхуш, тӀемца долу алсам ца боккхуш, внутренние проблемы рассматривать деш, иштта буй аьлла хета. ТӀаккха Трамп вуй, вай цунна хӀара ду, важа ду аьлла, вайна цо хӀара ду, важа ду вайга аьлла хӀума дац, хьало кхечарна цхьацца долу цо хӀумаш дара, это один вопрос, а вайца и муха ду, вайна ца хаьа, цунна решение муха ю, ца хаьа. ДагадогӀу, цхьаъ вара-кх вайна юкъе йолуш кхуза, мила вара иза, Мамедов Эд, ша иштта кехат яздер ду, Трампе и дер ду, важа дер ду, цуьнга иштта вай признать йийр аьлла. Цунах цхьа хӀума цара юха а ца даьккхира, дийца а ца дийцира, пока что хууш хӀума дац. Хьо билггал цунах ала, хӀума ала йиш йолуш хӀума дац. Цигахь президент мила хоржур ву цара аьлча, цигара американцаш буй, шайна кхерам кӀезгахь бар, шайна дуьхьал лата, кхерам кӀезгахь хир бу аьлла хеташ вара воккхург ву цара. А дагахь сайн Трампе доттагӀа валехь, Путин доттагӀа валехь, тӀаккха цо Ким Чен Ын ву иза, Ын ву, цуьнца барт бина, Американ тӀе латта еза, бомбаш хин еш, атан хӀумаш еш аьлча, тӀаккха кхунна гӀуллакх мелла шатка хета суна, иштта и далехь. Иштта дуьйна ца а, дуьйцуш хӀума ду иза, по информации, йоьдуш йолу информаци хьажам ду. А и муха хир ду, вайна ца хаьа, дан ноябрь тӀекхача кхин тоъал хан ма юй вай тахана. Ялхалгӏа бен бутт бац, кхо-биъ бутт баьлчул тӏаьхьа. Цул тӏаьхьа гур ду-кх вайна хӀума. Иштта ду. Кета ас яздира, Эддин дӀадахьийтина, хӀинца цо цхьацца момент шу цигахь дӀакхочур долуш ду-м боху и, дӀакхачор долуш ду-м боху и Трампе. Хьо ду, цул тӀаьхьа Байдене а дӀахьойтур ду вай. Да, да, можно. Да, ясно. Так, чохь вистхуьлуш саг вац, окху чохь вай хейтарш боцурш. ХӀара хейтарш-м бу, комментарий язйир йолуш. ХӀума кху а ца еш. Так. Тиша еш комментарий ю яц хьош со. Хьажал, хьажал. Так, яра ас яздинарг, Аядиг, Аяд Ахьмакъан тидам бе Аслан. ХӀетте вац яздинарг тергал деш бо. Суна ца гина хьуна ахь яздинарг, бакъдерг дийцича, лакха тӀехь яздина ду. Аят, нохчий ара бовр бара, тӀаьхьа хӀуьттур бара. Хьалхаваьлла тешаме стаг валахьара, я цхьа а блогер вац лартӀехь гӀиллакх долуш, хаттарна жоп луш, шайна хетарг бен ца дуьйцуш, вай ара ца довлар иза бахьана ду. Значит, Россино еш йолу угрозаш дӀабуьгуш болу родственникаш бац. Вай ду. Мега, хӀун ала Аят, иштта къамел ду? Ну, иза обычный къамел ду, иза дуьйцуш вайна хьалхаваьлла стаг вац, тӀаьхьаваьлла стаг вац. ТӀаьхьа хьалхаваьлла стаг со а ву, хьо а ву, хьо а ву, давай кхо-виъ стаг хьалха а ваьлла. Дева, хьан юкъе волу хьо? Мила ву къамел деш вара? Вайн долуш дар дер ду, тӀаккха вайна хьалха долу, вайн бахьана ду. Бахьана хӀун ду аьлча, вай халкъ хӀаллакдеш ду, вай мохк дӀалаьцна, хьалхаваьлла стаг вац алар. И хӀун ду? Хьалхаваьлла, милла хьалхаваьлла, ван лууш вара. Тахана мелла а таьӀна гӀуллакх лаьттахь, оха юккъе вара. ХӀинца хьайгой хьуна, мила ву къамел деш вара? Иза валахь, важа валахь, кхиберш дуккха шен цӀе а йоккхуш, шен хӀума белгал а доккхуш. Иштта просто хьало, как гӀазкхаша ма-аллара, на горе сидеть и говорить — это хорошо. А на самом деле хӀара долуш долу хьол дуй, хьалхаваьлла стаг вац алар, иза цхьаъ ду, шолгӀа, вайн долуш долу хьал дуй, и хаа деза. ХӀун ду, муха ду аьлла хууш дуй, белгалдаьккхина дуй, мича бу бехк, мича ю ошибкаш вай йина, гӀалаташ мича ду. ХӀун ду аьлла, цунах мел дуккха яздина, аьлла дуккха хӀуманаш ду, цунах хӀун хета вай? Цунах хӀун до вай? Хьо ас цу тӀе дӀадоладе вай? ДӀадолийча яздина, масала, ас яздина ю, массо а, оцу массо а вопрос сайн ца дагахь, сан диц ца делахь, дуккха хӀуманах ас статьяш яздина ю, ас къамел дина цунах лаьцна, пример, айса ала цо. Цунах дар харцахь дар хӀун ду, муха ду аьлла, вай дагадогӀуш хила деза. Вай дагадогӀуш хилча бен, вайн дан дезаш дар хуур дац, долуш долу хьал довза деза вайн. Хьалхаваьлла блогераш вайн цу гӀуллакхахь яра важа ваьлла хьалхаваьккхина, цхьа а блогер я тӀем тӀехь хилла вац, суна хьан гучаро. Я цараха Ӏедал юкъе лелла вац, вацахь а, иша хьекъал а долуш, кхетам а болуш, гӀиллакх а долуш, оха гӀуллакхнаха кхета а кхеташ, уьш хилча-м дика дара, царна тӀаьхьа хӀотта а мегар дара, массо а кхета. Амма цара хьадуьйцуш дерг хӀун ду, вай цӀа а дахана, вайна вай пачхьалкх иза хьалха хилар нах буй, Ӏедал лаьтташ, иш церан дин дахь кӀезиг хилла, церан дин ца хилла цаьрга, иза вай ду, вай бусалба пачхьалкх вала еза, и дуьйцу цхьаболчара. Вукхара, ас ма-аллара, Горский республика восстановить я, вай дуьйцу, вожи хир доцурш дуй, цхьа туьйранаш санна йонаш дуьйцуш, и гӀуллакхаш дӀагӀур доцурш цара дуьйцуш хилча, тӀаккха царах тешам баш хила ца хуьлу аларца. ГӀиллакхехь, гӀуллакхехь долуш дийца а хууш, хӀун ду, муха ду аьлла тӀаьхьа, отта а хьалха вала а волуш нах хилча дика дара. Ерш цхьацца барш, хьоза а гатта, хьоза а буйла, хӀуманаш дуьйцуш хуьлу. Шайн йисте хьалха белггала вайна хаа а хууш хьал, мостагӀчун болх беш, цара лелаболу накъостий йисте а бохий, цаьрца къамелаш деш, иштта йисте а уьттий, цаьрца и дуьйцуш хуьлу. ТӀаккха окхарах теша, хьанах тешар бу аьлла, и дага хӀутту, вайн а тӀем тӀехь лаьтта нахе а, мела а боккхий болчара нахе а, довза ма довзу и массо а, вай нахана массо а хӀума ма довзу. Диц ма ца делла цхьа хӀума. Иштта хӀума ду-кх, бац аьлча, хьалха вала саг вац. Саг вацахь, хьо хьала а ваьлла, дӀаотта, хьуна тӀаьхьа хӀуттур ду-кх хьо массо а. Хьан мила ву ала, давай хьайн программа хьало, давай вперёд. Цхьа а вацахь, уже хьо хила ма веза. И дуьйцуш вар ву, и кхеташ вар веза, иштта ма ду, дуй? Давай. Баркалла, баркалла. Дела реза хуьлда. Так, комментарий. Кхузахь комментареш. Суна ца гинийра хьуна, Мухьаммад, хьан комментарий Ӏа яздинарг, цундела сразу ешар ца хилира хьуна сан. Так, чеченцы хотят иметь военно-экономический союз с США. Хотят, Аят, как нохчашна Америкица военный союз? Мы хотим иметь военный, экономический и политический союз с любой страной мира, которая хочет жить в демократическом обществе и которая даст свободу и продолжение развития нашего народа. Вот чего мы хотим. На основе нашей Конституции, на основе нашего решения нашего народа. И ду-кх вайн лууш дерг. Вай халкъо сацам бан паргӀат яккхал ду вайн иштта. Да, мы хотим этого. Да, это была наша главная цель. Этой целью занимался и пытался решить и наш первый президент Джохар Дудаев. Потом и следующие. Но были потом ошибки. Эти ошибки не означают, если кто-то сделал ошибку в ходе, допустим, последующей деятельности, это не означает, что эти ошибки окончательные, потому что в нашей Конституции сказано, вы возьмите статьи там с 1 по 5 и прочитайте, что любые решения, принятые любой должностным или организацией, или парламентом, президентом, или судебной властью, если эти решения противоречат развитию и становлению нашего государства, то они автоматически не имеют юридической силы, не применяются судом и не обязывают наших граждан. Это даёт нам возможность все совершенные ошибки, как бы, значит, взять и со стола всё стереть и продолжить действовать в том направлении, как у нас это есть. То есть это не считается законом, это есть в условиях оккупации, давления на наш народ сделано. Поэтому мы в этом направлении и продолжаем двигаться, которое у нас есть. В соответствии с нашей Конституцией, в соответствии с решением нашего народа. Баркалла. Мухьаммад язйина комментарий. Со ша Мухьаммад ву боху, цхьаннех лечкъаш вац, Швейцарехь Ӏаш ву, Аслан гина ву, тхо маршехь долуш гина ду тхо. Со араваьлла леллийра, лелла Закаевс цхьаъ дуьйцу моьттуш, лелла иза дош ца хилла боху. Иштта саге хӀун эр дара хӀинца, Аят, иштта цхьа хьуна дог лаш? Ва, Мухьаммад, хьо леллехь, хьо хӀинццалца, оху 20 шарахь примерно, цо луьйчуш дара цхьаъ ду моьттуш лелла хьо, и хӀун ду аьлча, хьо массо а хӀума иза талла, и хӀун ду хаа декхар дара хьан а, вай массеран а талла декхар дара. Ва, Аслан, цаьрца вар а волу-кх массара, тӀаккха оха талла а теллина кхетта оцу нах. Хьокхунна критик йо, критик йо, хӀокхо ша долу хӀума со кхетта, цара лелош дара, хӀара ду, важа ду аьлла, шен долчу агӀор нийса некъ тӀе вала гӀерташ лелаш ву. Накъост дерш, вай воккха, вай массо а дага а долуш, цхьана некъ тӀе долуш ду. Тохара хьо Асланца кхечанхьа хьо леллехь, эца са а гатдеш леллехь, тахана долу хьал ган а гуш, вай хьалха леллинчунна вай хилла хӀун пайда бу, цигара вай даьлла гӀалаташ хӀун ду аьлла, юха вайн халкъ дӀадига деза вай, хьалха девлла, я йисте оьттина, я тӀаьхьа оьттина. ХӀаллакдайта мегар дац вай халкъ. Вай Ӏа деза оха дуьне, даха а деза, кхечу пачхьалкхан халкъаш санна, гуржий елахь, Азербайджан, милла а пачхьалкх ю цигара, среднеазиатский пачхьалкхаш елахь, кхечу дуьнен тӀе елахь, вай Ӏа а даха деза, ас цӀе олуш ду ас, оха дуьнен тӀехь более 40 сов пачхьалкх ю оха дуьнен тӀехь. Вайн территори ю, цул кӀезгахь по территории йолуш, вайн халкъал кӀезгахь болуш. 40 пачхьалкх Организация Объединённых Наций. Цундела вай омана, вай пачхьалкх жима, вайна оьшуш ду и дац и олий, цхьа гоьттар, цхьа коьрта жуьг дагахь цхьа хӀума а оттий, чекхдер дац олий, Ӏа а таӀий дӀаутт вай. Чекхдер ду, массайтта бӀешарахь лелийна хӀума ду, вай хӀинца айдер, вай дӀахьой чекхдер ду, чекхдаккха деза. Вай чех ца даьхча, и чехдаккха саг вац. Вайна дисина иза тахана, вайна дисинчу вай цу тӀехь чӀагӀдала деза, но нийса чӀагӀдала деза, харц хӀума тӀе а ца дуьйцуш, вайн бух тӀехь цхьаьна кхетта, хӀара гӀуллакх иштта а ду, иштта а ду, оцу вай халкъо бина сацам тӀехь а хӀоьттина, дӀадаха дезаш. Иштта ду кхунах, Мухьаммад. Баркалла. Баркалла. Баркалла, масала. Аят, иштта цхьа мероприятие вай хьалха цкъа йийцай юха, цхьа отложить ца де, я хӀун бахьана ду, цхьа вовшах а кхеташ, цхьа жиммал цхьа мероприятие, я дагахь дуй шу? Да, вай иза хьалха а дийцинера, хӀинца а дийцинера, цхьа аьтту ца хуьлуш, цхьа хӀума юкъе долуш, иштта лелийна ду, селхана цхьа накъост дуьйцуш Ӏийна со иза. ТӀаккха цунах ойла еш хӀума ду, хьагулбеллачу нахахара оцу хӀуманна тӀехь цкъа хьалха информационный я хӀума дуй вай дуьйцуш дерг. Я дерриг дийца а дийцар, бух мел бу хьаьжна. ХӀинца, допустим, Мухьаммад оцу хӀуманах кхетта, ваша Ахьмад цунах кхетта, ваша Милусар, сан цӀерхо Ахьяд, кхин вара вашар кхетта, Муслим кхетта, мила а вала кхеттачул тӀаьхьа, и нах вай алсам бевллачул тӀаьхьа, хьовсур ду вай цунах иштта, Ӏалашо ю вай и чекхдаккха ойла а ю, хьовсур ду-кх вай цхьаьна а кхетта, оцу хӀуманна тӀехь вай болх бийр бу аьлла, иштта даг ойла йолуш ю, обязательно дан деза аьлла. Иштта хӀума ду-кх, Аслан. Ма, чӀогӀа дика хир дара, цхьа жимма иштта вовшах кхеташ, цхьа перекличка еш. Дуй, дӀагайтча. Всё равно демократия бохург, народовластие бохург ду, къомехь бохург ду. Ду, иза хаа деза, демократия алар, вай халкъо харжаш Ӏедал ду алар ду. И ду коьртаниг. Да, да. Так, вуй сага, вистхуьлий сага, окху Telegram чохь, YouTube чохь комментарий язйо еш само. Наггахь вообще чӀогӀа неактивный хуьлу аша, аят. ХӀума дац иза ма неактивный, цхьацца хӀуманаш, тахана шинарий де до, еш цхьацца барш балхахь кхечу нах хуьлу дена, гӀалбал цӀа баьхкина кхидӀа хила мега, амма муха далахь вай дуьйцучох кхечу нах, кхеташ нах, хаттарш уттехь вай дуьйцур ду, кхин а дуьйцур ду. Так. Дали хьаш. Осман бохуш верг ву хоьттуш. Аслан шен хаттар ду боху Аядига. И Дагестанера наха и вайн халифат, Ичкерехь халифат хӀоттий гӀерташ хӀунда бу, хаьий? Вайна иза отто гӀерташ балахь, цкъа шайна а отта, тӀаккха дийца шайна цунах баьлла пайда бан а гойтий. Вай вайн пачхьалкх кхоьллина ю, вай кхоьллича вайн накъост дан дезаш хьал дара церан. Ткъа церан хьал дуй, цунах муха хилар, царна юкъе нах а, юкъе бохий, вайна чу оьхуш, вай нах бойтуш дела, церан хьалха бевлла цхьацца болу деятелаш дагадогӀу шуна, эха а бина. Массо а Дагестан иштта яц, но цхьацца барш буй царна юкъера. Юкъе баьхкина полковник, генералаш, кхибарш, вуьйш, вай дайа чу а баьхкина лелла. ТӀаккха Россина тӀаьхьа а уьттина цу хенахь. Иштта тӀаьхьа уьттина, массо а тӀаьхьа уьттина ала ца гӀерта со, церан балхой, церан эскар, салти, кхибарш иштта юкъе баьхкина лелла, церан кхечара вайн йисте йолу республика нах буй. Иза Украине муха боху? Цига санна чу уьхучу вайна, вай дай иштта чу ихийтина цара иза. Цундела иштта оцо аса алар дуй, Османа аса алар. Иза иштта ду аьлла суна ца хета, къамел дуй, хабар мех, гендаьлла хӀума дац моьтту хьуна суна, цара цхьа хӀума дан ца ло. Хабарш дуьйцу цара, хӀара ду аьлла деш хӀума дац хьуна церан. Хьагучу агӀор, цӀа ларчу. Сапфир бохуш верг ву хаттар деш. Ассаламу Ӏалайкум. Кхечу динан отношение муха ю, муха бу цунах, цунах кхетам шу бохуш? Хаттар деш. Шу аьлча вай массеран свобода вероисповедания цхьа хӀума ду. Иза хӀун ду аьлча, вай махкахь массо а дин лелош болу нах бу. Церан паргӀат шайн дин леладан, Ӏе баха царна паргӀато ю аьлла ду. Амма вайн законаш ду, вай долуш, оцу законна дуьхьала хӀумма а, цхьа а религия лело йиш йоцу дӀахьайтан. И дерриг дуьнен тӀехь ду иштта и хӀума. Иза дуккха хӀума а дац. ПаргӀато ю-кх. Хьо миллача динах валахь, хьайн дин леладе, Ӏе ваха паргӀат ду хьуна, но вайн законаш дуй, вайн хӀуманаш тӀеэцна, вайн халкъо Ӏедало, иза цунна нарушение мегар дац. Ну, вай цхьана стримехь а, цхьана интервью, цхьа гуьржи вара-кх Бисарион бохуш, Бисарион Ермачуц. Цо ша вай правительствехь министр болх бина ву бара Дудаев Ӏедалехь, Дудаев Ӏедалехь волуш вена. ТӀаккха цунах лаьцна дара хаттар хӀинца. ХӀинца кхечу къомах берш, кхечу динах берш нах вай министрш, депутаташ, хьаькамаша, президента а вай гражданаш болуш уьш балахь дуй, шадерг соблюдать деш. Бакъо юй церан, хир буй иштта нах хьаькамаша? Вай хьалха вай пачхьалкх хуьлучу хенахь хӀетта бара вайн юкъахь гӀазкхий бара министрш. Татарш бара, кхиберш бара, кхечу къоман нах бара. Депутаташ бара? Депутаташ бара, да, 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 бара. ШолгӀачу парламентехь бара, кумыкаш, лезгинаш бара, бара. Нет таких препятствий нету, халкъо харш хилча, иштта ду. Ну, массеран а цхьатерра хир ма ю вай бакъонаш, кхел хьалха, массо хьалха, нохчи вац а. Баркалла. Баркалла, Дела реза хуьлда. Так. Хер. Украинано Израиль поддерживать хӀунда йо? Украину Израиль поддерживать хӀунда йо аьлча, Россия Израильна дуьхьал яьлла, иштта юкъа меттиг йоьхна. Цара цунах иштта юкъа даьлла хӀума ду иза, тӀаккха Израиль хьалхе баш Украинана иштта тӀевеана, церан гӀуллакхе хьажа гӀерташ яцара Израиль. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь цара октября, 7 октября дара иза дӀадаханчу шарахь, оцу Хамас цига цхьа провокаци йина, и тӀом болабина, 1000 сов стаг церан вийна, лаца а лаьцна, и долийначул тӀаьхьа, цига волу оцу Хамасана тӀеуьттура Кремль. Иштта дӀа а кхойкхуш, цига Россия, Москва дӀа а кхойкхуш, Путин, иштта юкъа цара хьалхабевлла Хамас ю, цунна царна тӀеуьттура. ТӀаккха царна тӀеоьттича, царна юкъаметтиг юьйхура, а и Хамас хьалха дуьйна вай пачхьалкх кхуьллучу хенахь, хӀетта дуьйна хьалха дуьйна, цига Москва а йолуш, вай Россия кӀел хила деза, это состав России хила деза аьлла, вайна тӀе гӀолла хьехарш деш лелаш бара. Цундела иштта и хӀума ду, иза политика ю аса ала гӀерта со. Тахана иштта делахь, кхарна хийцадала мега, иштта вашта хийцаман мега, дуьнен тӀехь хӀуманаш селхана мостагӀа хилла пачхьалкхаш тахана барт болуш хуьлу, или барт хиларш боху мел хуьлу, экономический, политический хӀуманаш ю цара лелош дара ала гӀерта со. Иза навсегда дац цара латтош дара. Данная ситуация лаьтташ ду иза. Это интересы каждой страны. ХӀинца тахана Израиль, Украина, церан ситуация цхьана агӀор йирзина, Россия, Хамас цхьана агӀор бийсина. Иза ду иза. А вайна иза оцу шинна, оцу юкъа вай хӀун дан деза аьлла, вай иштта корта хьовса безаш хӀума хилла вай бусалба долу дела. Амма вай хьовса деза, мила ву царах бакъ, мила ву царах харцахь. Масала, ши агӀор харцахь хила мега, но вайна пайдехь дара хӀун ду аьлча, вайн халкъана. И Хамас вайна дуьхьал ю, хила а ю, вайн мостагӀчунца вежарий латтош, барт латтош. И даже Иран латтош. Кхетий? Цундела и хӀума мела, хӀун олу цунах, тонкий хӀума ду иза. ГӀазкхаша олу-кх иштта, тонкий, тонкий чӀогӀа, иштта шен цхьа кхетар воцуша, тӀаьхьа кхийр воцуш хӀума ду, цундела и хӀуманаш дийца ца деш, динца иза увязывать ца деш, динца увязывать ца деш, хьовса деза вай цунах хӀун хуьлу, муха хуьлу хьовса деза. Иштта ду аьлла беза. Информаци яра хьалха юьйцуш, вай Нохчийчохь шина тӀаман, шолгӀа тӀом балале, дуьххьара тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, «Братья-мусульмане» бохуш болу, и Хамас ю-кх иза, «Братья-мусульмане». Цара молланаш йоуьйтура вайна, шайн жамаӀаташна. Цара йохка а юхкуш, гуманитарная помощь йоуьйтуш хилла иза, а цара шайн аптекашкахь йохка а юхкуш, шайн вооружали свои вот эти группы. Цунах хӀун хаьа хьуна? Иштта дарий иза, хезий хьуна? Ну, хаза-м хеза суна, я лично в этом деле, что я, детальш ца хаьа суна. Хезна суна. Хазар цхьаъ ду, а на самом деле муха ду, хӀун ду цу тӀехь со кхиъна вац, я цу тӀехь аьтту хила бац, кхин цхьа кхечунаш заниматься деш. Ма дара вай массо а мана хазар цхьаъ ду, со башха цу гӀуллакхнах тешаш вацара, бакъдар аьлча. Уьш дукха эладита метташ ма дарий, масала. Баркалла, баркалла, Дела реза хуьлда. Россия йохо ца да, цара тӀеэцна резолюция ю, аса нах тахана тидам бина ас. Цара муха яздина аьлча, цара иштта яздина, муха дара церан иза, ладно, деш варг вац иза. Цара яздина, цигахьа шаьш тӀеэцна резолюция, что Путин, мол, значит, осудить Путина за войну в Чечне, войну в Грузии и войну в Украине. Ах, нахал метту да, озум, вот туда-сюда. А, бакъ дац, цунах ма тешаш. Война в Чечне не было. Война в Чечне хилла бац. Война в Чечне, Грузии, иза аьлла, вай Грузия, Украина дуьнен тӀехь признать йина пачхьалкх ю, а вай цу юкъе хьаьршош, хьалчано шен кӀорни санна юкъе хьаьршош, как будто бы война в Чечне, вайн юкъе тӀом хилча санна хӀума ду цара дуьйцуш дара. А цара цига яздан дезара оцеран иза ю, иза либеральный ценз аьлла хьалхалера церан Пономарёв цаьрга ас цкъа шозза хабар дахьийтинера, яздинера, и шайна ца хезна санна Ӏаш бууш, а цара лелош дара шалхонаш ю. Иша цхьа Ӏедал нах бац, йисте баьхна и Закаев, иша бу церан цхьаьна лелош. Иша санна этой группа нах бууш. Цара дуьйцуш дара цхьа а бух болуш хӀума дац ала гӀерта со. Какая война в Чечне? Цо яздан дезаш дара хӀун ду аьлча, осудить Путина там или других, или написать надо было цара, иша настоящий хилира, признать законное создание Чеченской Республики Ичкерия, вайн признать его государственность и агрессию аьлла ца яздеш цара, войну в Чечне аьлла, и хитрость ю цара лелийна вайн хьалха переговораш долуш хенахь. Очень важно ду шуна цара дуьйцуш дерш, иша цара лелош бозбуунчалла ду, вай Ӏехо гӀерташ лелаш бууш ала гӀерта со. Иша цхьа а цига Россия цхьа а я связь йолуш нах болчух тера бац, цхьа шиъ, кхоъ саг ву церан цхьа кхечу къоманах, башкири, буряты, важа мел ву ца суна, а вуьйш цига Россияра церан контакт иза йолчух тера яц, хӀокхара дуьйцуш дара, просто оцигахь кху арабевлла лелаш валар, Ходорковский, Березовский нах бари цара, церан командира, церан группера нах борш хетехь, цу юкъе вахана лелаш яра цхьа иза развалить йийр ю ша аьлла, куьйгаш яздина, Закаев вара. Развалить йийр ю ша Россия изнутри аьлла хьалха. ХӀинца тӀаьхьарчу вай критика яхьанчул тӀаьхьа, а мы здесь наблюдатели аьлла дӀахӀуьттина. Шен лоучу агӀор берзаш хетехь, но вай Ӏехадала йиш яц шуна цу хӀуманах кхара лелош дерш, шалхонаш йолчу хӀума ду шуна, тахана долу Ӏедал дуй, Путин Ӏедал. Цунна пайдехь долу хӀума ду цара лелош дерг. Иза ала гӀертара суна. Да, цхьаьна болуш санна хуьлу-кх цара деш долу хӀума. Да, да, цхьаьна ду цара дуьйцуш дерг. Закаевс мемориальный доска хьайоьллуш санна украинчу йоьллу, цига дӀа, да, да, сурт доккху. ТӀаккха цкъа иштта хӀума тергал деш волчул Патрушевс и хьахдо шен цхьа выступление и дуьйцу. Да, да, вайн ма хаьий цара хӀунда хьехаво, шайн сагга, шайн интересно долу хӀума внимание привлекать. Иштта и шайн болх беш ву-кх и Пономарёв ву, то же самое. Зеленский хьал и Дугине йоӀ эккхийтар-кх цара, эккхийтинехь, эккхийча санна кеп хӀоттарехь, тӀаккха и эккхийтачул тӀаьхьа хьаьнга дуьйцуш ву иза? Фейгиниг дуьйцуш ву я Гордониг? Фейгиниг вара мац суна дуьйцуш. Зеленскийчо, он говорит не слова, а дела нужны. нужно аьлла. Типа ша дайтан бо, цхьа русский, цхьа террорист бу бахара цо шайн цигахь. И фактически журналист ларалуш ма ю, международный правец хьаьжча Дугина, Дарья Дугина. Фактически некомбатант, военное преступление еш верг Зеленский чу йойтуш санна хуьлу. И дуьйцуш Ӏаш ву Пономарёв. Цунна тӀе тоттуш ву иза, да? Иштта и ца гуш, видимо, Украинехь и агентура дукха йолчух тера ду-кх цигахь Ӏа, они ещё пока не справляются. Иза шеко йолуш хӀума дац, цигахь и агентура массанхьа ю цигахь, цигахь хӀета а хир ю, хӀунда ю аьлча, цигахь эцу Украине главный удар цига ю церан. Цундела вайна цаьрца латтош долу хӀума, вай признание йинчул тӀаьхьа, вайна цара хьийзадеш долу хӀума, цигара вай мостагӀий буй царна юкъе болу. Цара мелла а чекх ца доцуш лаьтташ ду. Цундела вай самахала дезар вай белгалдаккха дезаш ду вайна юкъе. Ас кхузахь яздина цхьа хӀума яра, яздина аьлча, ас цхьаццаболу накъостий хоттуш хӀума ду, ас гӀазкхийн маттахь яздина ас, бакъдар аьлча. Какая главная задача стоит перед чеченским народом? Первый вопрос. Ас вот цо юкъе болчаьрга хотту. Какая главная задача? И второй вопрос. С чего начать решение этой проблемы? Вот ещё вопрос, да, ас цхьаццаболу накъосташ буй царна. Ас жоп дала меги, главная задача хӀун ю, тӀаккха хьадуьйцу. Ну, хьадийца. Деоккупация и наказание преступников. Не, деоккупация главная задача. А с чего начать, аьлар? С чего начать? Информационного просвещения. Первый шаг. А? Информационный канал нам нужен. Дийнахь сарралц новости, информация, цхьаъ дӀаваьлча, важа охьахууш, дийца а дуьйцуш. Дийнахь, буьйсанна а саца ца еш, круглосуточный канал деза вайна. Иза нийса ду, но это вопрос составляющий. Начать надо с объединения наших усилий в направлении деоккупации в Европе и во всём мире. Да. Вот это, да, с чего начать надо. Несмотря, оха дуьйцуш долу вошун дӀа а теттина. Вот эти два момента ас шеца къамел деш болу нахана хоттар иштта хӀотто ас. ХӀинца охчо ас дӀагайтар шуна иштта хаттар, цунах жоп аш. Ва уже Аслан шен хетар аьлла, суна примерно иштта хета ас. Вай объединение, вай оцу цхьана бух тӀе отта деза вай, и бух цхьаъ бу, вай халкъо бина сацам бу. ДӀадаккха иза дӀадаьлла, уже хан мел дӀаяьлла волу, вай махкана, вай гӀуллакхана дуьхьал барш. ГӀазкхаша пайда долу хӀума дуьйцу хеттарш. ГӀазкхаша церан Кремль, оцара лелош хӀума тӀаьхьа хӀоьттина вай лелий, гӀуллакх хир дац шуна. И кегий нах буй вай, хӀинца тахана дешаш болуш, арахьа кхечу нах бара кегий нах. Шуна хойла дӀа, шу мичча шу дахча, мичча лелча, оха дуьнен. Ай шу а лелича, шу чеченаш хир ду шу мичча далахь. Шун да, хӀинца окху тӀаьхьарчу заманахь тӀекхоьллина цӀе ю, и цӀе шун тӀера дӀаярг йоц шун. Вай гӀуллакх цхьана бух тӀе а лаьцна, хӀинца хьабахьаш болу, вай халкъо хьабена болу, нийса хьабена некъ бу, цу тӀе оьттина, и хӀума вай цу тӀе оьттина, чекхдаккха ца уттехь. Шу гӀовтта деза шун, кегий нах, шу окху нийса некъ тӀе дӀаотта деза шун, боккхийчаьрца дага а долуш, хӀун ду олуш, хотта а хоттуш. И цхьацца барш буй, окху гӀуллакхна ца кхеташ барш, иша хьан метта болуш, реально хир дерг хӀун ду, хир доцург хӀун ду олуш, цу тӀехь латта дезаш хӀума ду хӀара дан. Цундела иштта сан дехар ду окху кегий нахе, окху арабевлла лелаш болчаьрга, дешаш болчаьрга, кхечаьрга, даа а, мала а, массо а дуьнен мел долу, дийна долу хӀума даа а ду, мала а мала, кхетий. Но дийна волу стаг вуй, цунна хаа деза, муха Ӏа деза вай. ГӀазкхий олу цунах моральная, нравственная сторона, вай Ӏадаташ, вай амалш, вай махка Ӏа деза хууш, вай махка вай Ӏе а даха, вай мотт ца, метта ца отта вай Ӏа, вай гӀуллакх дуьнен тӀе дуьйладелла хьал, кхечахь дуьйладелла къомаш ду, и санна хир ду шун бух боцуш. А хан-зама яц оха дуьнен тӀера дӀа а довр ду шун вай. А вай массайтта эзар шарахь оха дуьнен тӀе хилла ду, цхьа къом ду оха дуьнен тӀе, один из тех народов, который был один из древнейших олуш ду. А цундела цу тӀехь латта а лаьтташ, и гӀуллакх дӀадахьа, вайн декхар ду шун, кегий нах. шу яхь йолуш дац ала гӀерташ вац со, хӀинца а шу мелла цу гӀуллакхана аша тидам ца бойхьа, иштта тидам бе ала гӀерташ ду ас дуьйцуш дара. Баркалла шуна. Баркалла, баркалла, Дела реза хуьлда. Нийса боху, ша йолу усилие, ша болу ницкъ буй, начиная от, например, нохчийн мотт Ӏамбеш, культура лелош, халхавалар Ӏамдеш, дин дуьйцуш берш, политика юьйцуш берш, ша берш хьалагулбала беза нохчий, цхьа продвижение вайна еза. Аят, уьш хьалагулба, и шадерг а, и царна донести дан, нах а ма вай кхеташ бу селхана, цхьацца нахаца къамел деш Ӏийна со. Шадерг а кхета-кх нах дуй. Просто хӀун дан деза, куда двигаться ца хаьа, а вуьшта иштта объяснять дича, абсолютно нохчий мозг кхеташ хӀума ду-кх вай дуьйцург, дац. Иза, и вай хӀара информационный, вайн ма-гарра, усилить йича, цунах чӀогӀа результат хир яра. Оцу тӀехь хӀинца вайга ховш болу нахе массаьрга а боху ас, хьоьца связи бойла, соьца связи бойла, текст язъеш, информационно, цхьацца, например, хӀора дийнахь новостной лента хуьлу, эша ас йуьйшур ю, эша кхечо еша, яза а еш, вай выкладывать йийр ю, и отдельно цхьа канал дийр ду. Иштта оцу тӀехь болх бан безий, Аят, тӀаккха и болх бан иштта цхьа грамотный болуш, и хууш нах а буй вай? Бу, бу, дан гӀерташ ма дуй вай. Оцу тӀе гӀерташ ма ду вай. Ас масайтта аьлча, шиъ-кхоъ сайт яра сан хьалха ас лелош. ТӀаккха и массо а, суна гуьнахь болу, дукха нах бацара, дукха нах хӀун бац ахьа бара. Цхьацца бара шен деша, я иза ала, или лела ца хууш бара. То есть уровень, значит, грамотности в этом отношении, профессионализм йоцуш. А вайн профессионально нах беза, оха гӀуллакхана болх бан. Масала, цара и хьа а яьккхина. Вот дуккха блогерш бу аьлла бу-кх вай нах. Оцара дуьйцуш дара хӀун ду массо хенахь дуьйцуш дара. Шайн дагахь дара ду цара дуьйцуш дара. Но амма царна надо опуститься на землю. Реально вай далош дара хӀун ду хьаьжна, цу тӀехь отта деза ала гӀерта со. Вайн некъ тӀера бевллар, оха куг тӀера дай бевллар, гӀиллакхехь гӀуллакх доцуш болу нах буй, царца дуьйцуш дара, ахьа хӀун а дуьйцахь гӀуллакх хир долуш дац, и санна болу нахаца. Хетий, вайн юкъе доцу хӀуманаш дуьйцуш, хетий, цхьа вай тӀелоцур долу хӀуманаш дуьйцуш болу нахаца хала хир ду, хӀума леладан, иш вай тӀеэцар бац, ну, дукхах вай долу адам, боккхий наха, кегий нах, массо а гӀиллакхе, гӀуллакха а долуш, цхьана некъ тӀе латта дезаш ду, я болх бан безаш бу, Аслана, нийса боху цу гӀуллакхана вай сагатдан дезаш ду массо а. Хьовсур ду вай хӀун цу тӀехь юкъа вай. Оццул объединить дийр дара вай. Цо вовшах тухур дара вай. Эд Мамедов вукху хоьттуш, Аят, Гари та бахи, ай, аси цхьана юха стрим кхин маца йо вай бохуш. Ас аьлла-кх, масаза ала деза ас, любое время. Эд, в любое время, говорит Аят. Надеюсь, ты понимаешь. Ну, когда мы сейчас говорим, мы не можем в данный момент. В любое время скажите заранее, хотя бы за 2-3 часа вперёд, и всё. Всё. Отлично. Так, организуем. Да. Ӏийса, хьо вистхила гӀерташ вац микрофон? Дера, дера. Вуьйш ду-кх тхо а аларе. С чего надо начинать? Для скорейшей деоккупации Ичкерии. Ас хӀуманна цхьа ши дош ас эр дара, сайн гӀазкхийн маттахь. На основании Нюрнбергского процесса номер 2, с учётом ошибок Нюрнбергского процесса 1, простейшего преступления против человечества СССР Сталина в ЧССР, в странах Восточной Европы, породивших преступления против человечества сегодняшнего дня в Чеченской Республике Ичкерии, совершённые Российской Федерацией сегодня в Украине. Вот примерно в этом ракурсе. И кхана я кехат дуй, там один-две страницы, чтобы потом можно было посмотреть, обсудить. Иштта мегаш дуй? Деша вала. Вала, дӀаеша вала, а? Хезий хьуна, Ӏийса, хезаш вуй? А, хезаш вац. Ху. А, мегар дуй, да, я это, и цхьа ши кехат. 22 страницы. На обсуждение. Именно этой темы. Со ца кхийтира, цо аьлча, 22 страницы или что он сказал? Юха ала, Ӏийса. Одну, две страницы, ши страницы, как я вижу, хӀун деза цигахь, и даязна цигахь. Мегар дуй, даялгӀа, шуна хаийта, чтобы можно обсудить было тему. Один из вариантов, один из вариантов. Ну что, причина в чем? Пожалуйста. Разошли, давай нам разошли. Разошли или что он хочет? Я не слышу. Дика ца хеза цунна, Ӏийса, ахь дуьйцуш дерг. Сан даялгӀа кехаш дуй. Ага. Дика ду, дика ду. Предложение, одно из предложений, Хорошо, дика ду, давай. Кхин хӀун ду? Так, хӀара Борз Латвия бохуш ву, вистхила куьг идеш, цуьнга дош ло вай. Давайте, давайте. Борз, хьайн микрофон хьалатийла. Нажал случайно. Послушаю, потом задам вопрос. Всё, хорошо. Окей, всё, мегаш ду. Марша вогӀийла. Так. Ая, динца Американ вай поддержать дечух, чохь язъеш бу уьш соьга, хьалха яздо кхара. ХӀинца Америка высосет все ваши ресурсы, у вас ничего не останется. Вы это, вы то, вы продались, бохуш. Иштта хӀумаш дуьйцу кхара. ХӀун башло ю Американи, Россияни юкъахь, Аят? Цунах. А кто это говорит? Милуш бу? ГӀаьскхи ву, гӀаьскхи ву, гӀаьскхи маттахь. Значит, если гӀаьскхи это говорят, это то, что нам надо делать, наоборот, дадите. Richtig, олу немцаша, правильно. Совершенно верно. ХӀа, Ӏийса, хӀун элира? Что нам надо делать? Он тоже думает. Да, да. Ещё не хватало, нам ещё будут русские советовать, империалисты. Так. Так, так, так. Так. Кхин вуй сага Telegram чохь вай вистхила лууш? Сага вистхуьлий? Так, вистхуьлуш вацахь, комментарий яц. Ва алейкум салам, Асадулла. Так. Дац, дац. Бац, пока молчат все. Ислам, мардар тӀаккха, Аслан. Пожалуйста. Ца, ас хьалха дийцинера, синза дийца, повторять дича пайда хӀума дара иза. Оцу гӀаскхе ца метод, способ ю церан, цара юьйцуш хьалха дуьйна, ещё в совет зама йолчу хенахь цара дуьйцуш дагадогӀу суна. Они это относили американцаш, кхеча империалисташ до и олуш, а шаьш деш дара. И муха ду аьлча, масала, вот, хӀара бакъо ю, вот это правда, это ложь. Вот цара хӀинца хӀун до аьлча, гӀаскхаш, вот они сами. Вот правда, это ложь, допустим, да? ХӀара правда дӀа а доккхий, хӀара ложь юй, цунах ши дакъа а дой, и дуьйцу уттуш, хетий хьо? Ахь дича яра харцо ма ю, оцу харцо юкъехь цхьаъ бакъо, цхьаъ харцо олий, бакъдолу хӀума дӀа а теттий, и леладо. И хӀума ду окхара лелош дерг. И кхуза буьйлабелла лелаш болу вайн деятелаш буй, вайн цӀарах, вайн Ӏедалан цӀарах, вешан наха иза дийр ду, важа дийр ду, деятелаш бу шаьш аьлла, мичара бу аьлла. Хьалаьцна, иштта муха оцу чуьра хи чу санна хьалабаьхна, пойдите туда аьлла, дӀахӀиттина, цхьацца хьалха дина лелийна нах бу уьш. А цара и харцо юй, и харцо шина дакъана а лело цара. Хьала цара лелош дара. Оцара лелош дара хьовсал шу. Герб, нохчийн герб, Чеченской Республики герб. Это герб с пятиконечными звёздами. ХӀокхара девятиконечными звёздами лело. Цара белгал а даьккхина, ха ца хууш, аша лелош дара хӀун ду ца хууш цара, хьалхо шайн цунах шайке яккхий, политическом плане далахь, цхьа паспорташ даьхна, нохчийн паспорташ ду аьлла. И три типа дара, и паспорташ, хӀокхеран цхьа паспорт дац. И третий по паспорту иштта цхьа а бакъо йоцуш къайлахь уьш духкуш лелаш бу уьш, раздавать деш, и хӀума лелош бу уьш. КхозлагӀа, эца долчу хьоман тхо Ӏеле ду, тхо Ӏедало дӀауьттур ду, хӀунда аьлча байракх Ӏакхоьссича и хьалаайдар стаг вацар и дуьйцуш лелаш бу уьш. ТӀаккха хьан гайтина муха дацара иза хьалаэца, стаг муха вацара, маца дара и по деталям аьлла, иза Ӏадилна, хьан гайта меттиг яц хӀокхеран. А муха ду аьлча, цӀеха нахана хаийта дика ду иза, 2007-чу шарахь вайн президент, вайн правительство болх беш йолчу хенахь, хӀокхара Сараляков олуш волу накъостий, Закаевай, иш хьалха а бовла цара, начали. Алло. Да, хьан дийца, аьрвер. Иш хьалха а бовла цара, и президент волушшехь, цо вайн пачхьалкх йохка а йохкун, ах миллиард ахча хьаэцна, оцу президент и дина аьлла, цунна бехк а болуш, барт а бахана цара, къайлахь документ а даьккхина, хӀара цхьаъ глава государства, важа премьер-министр дӀа а вахана, и леладира цара. Вайшан? И хӀуманаш хаа деза, и хӀуманаш хууш ца хилча, тӀаккха хӀокхара шуна ца Ӏаш бу аьлла моьтту нахана. ТӀаккха иштта и хӀума хилча, вайна хаа деза, хӀокхара эш хӀун нах бу, хӀокхара дуьйцуш дара хӀун дан хаа деза. И хилам нах-м нормально хила мегаш ца кхеташ балехь, ца Ӏаш, вуьйш царна тӀаьхьа хӀоьттина цхьаммо куьг лаьцна ца кхеташ барш Ӏама бара, и ала, важа ала аьлла, муххале спектакль Ӏама а йой, ара а бовла на сцене къамел деш лелаш бу. И спектакль Ӏама, и нердала аьлла, гӀазкхи аьлла долу хӀума дуй, и повторять деш лелаш бу ала гӀерта со. Вайн пачхьалкх Ӏедал долчу хенахь, 2007 году, 6 ноября хӀокхара незаконно шайн бакъо йоццушехь, пхи-ялх депутатий, царна хьалхаваьлла председатель ву аьлла, Сараляпов. А Сараляпов цхьаммо председатель ву аьлла хаьржина вацара шуна цхьанхьа, я бегала ваьккхина вацара шуна. Цара дуьйцуш дара бакъо йолуш дац шуна, потому что цхьанхьа иза хаьржина ву аьлла документ дацара, а во-вторых, со депутат вара, со и хӀума хууш вара, цхьанхьа я выбораш хила яц, хаьржина вац, хӀокху Закаевс и вайн сайт ю Чечен Пресс государственный. Иза присвоить шена, шоьга телефонаш етташ, хьо ха вай председатель ву бохуш, шен къамел дина ву шуна. ТӀаккха со, ас иза отказ ма динехь, боху цара, ас председатель ву аьлла, оцу юкъа а язвина. Цхьана цхьа документ доццушехь, цигахь дӀаваьлла, цхьана дӀаваьлла воцуш, шен действовать деш президент Умар волушехь, шаьш Ӏедал даьлла дӀауьтту нах бу шуна уьш. Иштта хӀума ду шуна тӀаккха церан цхьа а бух боцийла, дӀагайта гӀерташ дац, уьш бух бац шуна церан. Цаьрга хӀинца а ала гӀерта со. Дита хӀуманаш дита а дите, юхадовла, юха а довле, вай бух тӀе дӀаотта, юхадовла, юхадовле вай дуьнен тӀе а, махкан тӀе а, ма халкъан пайдехь хуьлучу агӀор дӀаотта. Юха а цаьрга ала ду со ала гӀерта со. Цаьрга масийттаза аьлла а ду аса, ерш юхадевлча, тӀаккха вайна пайда хур бу цунах. Ерш юхабовла гӀерташ бацахь, ерш вайца бац шуна, вай халкъаца бац шуна ерш. Вай халкъо дин сацам тӀехь бац шуна, вай конституци, вай пачхьалкх тӀехь бац. И церан импери ю, цу тӀехь бу шуна ерш. И билгалдаккха деза, иза хаа деза массарна, иштта ду шуна иза. Цунах долуш документаш ду шуна, массо а документаш ду шуна, царах деша а деша, хӀокхуза вайн сайташ юкъа а долу, хьовса. Окху Лей Тейлор бохуш ву язъеш верг. Кху боху, насколько достоверно ду ца хаьа суна, но хӀо язйина комментарий йуьйш ас. Ахьмад Закаев ву кху вуьйцург, хьан хетарехь кхул хьалха цунах лаьцна язйира. Цу Ахьмадс даьтта бира 46 нохчий тӀемалой 2000 шарахь Гуьмсехь. Уьш пекъарш расстрелять байтара цу Гуьмс речки чохь. Декъий гулде йиш йоцуш лийлара тхо Гуьмсехь, боху Лей Тейлоро. Лей Тейлор, и а дуьйцург иштта далахь, хьайн цунна бала бу, бух балахь. Хьан хаийча, хьо мила ву хаийча, ма-дарра а дийча, анонимно язъеш ма ю тӀаккха. Это не имеет большого значения, дац, но иштта далахь, довзийта деза иштта хӀумаш. Иза суна цунах дара хеза дац, хеза ца хилча, хеза дац ала деза. Нагахь санна долуш меттиг елахь, доказательная база хила еза, вай дуьйцуш дара, документ сахьихь ду вай дуьйцуш дара, обоснование долуш ду. А оцунна бух болуш меттиг далахь, кхечу нахера подтверждениеш далахь, иза кхин тӀаьхьа хьала айдер долуш хӀума ду, иштта далахь, это ясно. Суна хуьлда дац. Мегар ду, Дела реза хуьлда. Так, Мухьаммад ву, аят кхачам болуш жоп ло ахь, цундела дукхах болу блогерш ваххабистийн политика йолуш бу, цхьаберш вай динан луьйш бу, цхьа Аслан воцург, кхечара шайна хетарг бен ца дуьйцу. Цунах хӀун эр дара, аят, иштта, но нах цхьаъ халифат хӀоттеш бу, вуьш Дела вац аьлла, уже цу тӀе бойла лелаш бу. Царех лаьцна оцу дехьа-сехьа берш, цара хӀун леладо аьлла хета хьуна? Цара вай массо а Далла дуьхьал даха дезаш ду, Далла хьалха шаьш жоп лур ду цара шаьш лелачух. Амма иштта тешаш бацахь, тӀаккха вай халкъана хьалха, халкъана тахана гуш ду цара латтош дар, дуй? И вай халкъо бина сацам тӀехь и бац, Далла хьалха жоп дала, иша дезаш балахь, царна шайна хуур ду шаьш лелош дар. Ну, цара лелош дар, цара дуьйцуш дар бух боцуш дуйла ас дӀаала гӀерта. ХӀунда аьлча бух ма бу, вай даже цӀено дешна бух фундамент ма ю. И фундамент ца Ӏаш, и цӀено духуш. И санна хӀума ду, вай деш долу фундамент, вай паччахь бух буй, и дӀа а баьккхина, оха деш долу къамел дуй, иштта цхьа агӀор догӀуш дац ала гӀерта. Цундела цара дуьйцуш дара, иштта дуьйцехь, вух дуьйцехь, иштта массо а вайн бух тӀехь ца хуьлехь, иштта йистера царах ла а ца догӀуш, вай дӀадаха дезаш хӀума ду, вай дукхах ду шуна царел. Цара дуьйцуш дар суна нийса ца хета, бакъдар хьуна. Нийса дац, нийса хуьлийла дац. Блогерш балахь, вуьйш балахь, кхиберш балахь. Иштта. Баркалла, баркалла. Лей Тейлор ша йоӀ ю боху, вуьйцург Ахьмад Кадыров вара ша боху, вуьйцург Закаев вацара. Иза цига цара дуьйцуш ма дуй, иза сацнах, хьан хаьа. Цара дара вайна доказать, цигахь царна шайна хуур ду, цара лелор ду, дойла хуур ду, иза это дело другое, в общем. Это марионеточная власть, которая находится под властью Кремля. Кремлю леладойтуш ду цара лелош дар массо а. Иштта. Да, да, ду дера. Леладойтуш полностью. Дера мега, Муса, Делера салам-маршалла хуьлда, марша вогӀийла. Делера салам-маршалла. Цхьа хӀума ду, Ахьяца дийцира кхаьнца, кхуза хьахийра цо иза. Шега Ахьмада телефон тоьхна, шен председатель парламента дӀахӀотто ву аьлла. Цул хьалха цо суга дира къамел. Ахьядига ала аьлла. Юха ас мукъа иссана долу хӀума элира. ТӀевеха Дела теш волуш, бакъдуй болуш къамел хила даккха тхан хила. Хьо мала ву председатель парламента дӀахӀотто аьлла, Шарлепов ас дӀахӀоттийна ву элира. Шарлепов хӀотто ву ахь, Ахьяд, ахь муха хӀотто яц, парламент куьйгалхо харжам бина, бен хоржуш ца хуьлу элира ас. ХӀан, вистхилахь цуьнга элира. Ма хила элира ас. Со ма хилийтахь, хьуй вистхилахь цуьнга. Но алахь цуьнга, хьахдехьа аьлла. Ахьядина дагадаа декхар ду иза, ас телефон тоьхна Ахьядига элира иштта. Ахьмад вара суна телефон етташ. Цо иштта аьлла, Ахьяд велавелла элира. ХӀара мала ву, кху хӀун дуьйцу аьлла, лартӀахь веза аьлла. ТӀаккха Ахьмада суна юха телефон хьатоьхна, юха ас Ахьяда иштта къамел дина, цунна зӀене а валий, вистхилахь аьлла. Ахьяда зӀене а ваьлла, Ахьяда аьлларг цо шен дийцира цуьнга, цуьнга дина къамел. Иза цхьа хӀума ду дан, шолгӀа делахь, вай пачхьалкх юьйцучу метте цӀена некъ вай дӀа ца хьой, вай бух хуг бац, цхьа Ахьяда бийцина бух бац, цӀенош дотталехь, хьалдалехь бух боттакх. Фундамент олу-кх цунах. И фундамент ца хилча, онда меттиг ца хилча, цунах цӀенош хьалдолург дац, хьалдича лаьттарг дац уьш. Цундела и низам вай къомо тӀелаьцна, вай къомо кхоьллина пачхьалкх и низам тӀелаьцна, вай хьалхара парламенто тӀелаьцна конституци чӀогӀа ларъеш ю вай. Цига цхьа Ахьедах лаьцна яздина цхьа критический статья яц, хранитель собственной конституции. Собственный яц иза. Ахьед цунах конституци ларъеш хьавогӀуш ву. Цу тӀера галваларна кхийраш, галбевллачаьрга гал ма бовлалаш, юха беза болуш еш, дийхарш деш. Цундела и бух, вай къомо кхоьллина йолу пачхьалкхан бух вай массара ларбан безаш бу бан. Иза Ахьеди пачхьалкх яц, я Аслани хьа яц, я са яц, къома йи иза. А вайн Делан къинхетамца и бух ларбеш, вайн юкъа нах хилар, боккха Делан къинхетам бакъ бан. И бух бахьана хилар бахьана долуш, вай цхьаьна тахана ларам бан. Лойхь, ца лойхь, вайн юкъера артисташ бовларх дӀога, Единая Россия хуьлу иза, я кхин хуьлу иза, кхин хуьлу иза. ТӀаккха иша общественный организацеш е, Ӏедало цхьаъ бийца ца хуьлу. Иза ала валлара со, массаьрга салам-маршалла. На, баркалла, Дела реза хуьлда, Дела реза салам-маршалла. Мухьаммад бохуш ву, юха комментарий, вопрос ду моьтту суна. Ахьед, Закаев ву ваххабисташ вайна чудеънарг чистый ислам ду бохуш, соьга хаьттича, и нах бийца а ца бийзара, вай цхьа программа хӀоттийна, арадойла болх бан безара аьлла хета-кх суна. Программаш дукха ю вай, программа цхьаъ ю, конституция ю. ТӀаккха, более того, вай хӀинца Мегар дац, Борсо, барди, хӀинца лохуьйгу дош. Вай хьабахьаш болу болх буй, цу тӀе боьзна бу, цу тӀехьа вай дукхаза цхьацца йолу заявленеш дина а ду. ХӀинца аьллар нийса ду, хӀинца цхьа жимма хан яьлча иштта ойла а йина, иза дӀахьовсур ду вай Дала мукъалахь. Вай дан оьшуш дара, хӀунда цундела аса хӀунда кхуза дӀадеш долу вопросаш дарий, что какая главная у нас цель и какой первый шаг аьлла, иза дагахь долуш аьлла ду, нийса луьй хьо. ТӀаккха вай хӀун оьшу аьлла, оцу тӀехьа вай дага а довлуш, дерриг дуьнен дӀакхайкхо а дезар ду ас, дерриг дуьнен долу хьал дуй, дӀа а дуьйцуш, бакъдара, яр ду, яр ду олуш, дан а деш, дӀадахьийта дезаш ду. Ас нийса ду, со реза ву цу аьллачу, Мухьаммад аьллачу, реза ву со. Дер долуш ду, ас Дала мукъалахь, дер долуш ду. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. ТӀаккха Борз вара вистхила лууш, куьг ийдинийра кху. Борз, хьалатехьа микрофон, хьалатей, вистхила мегар ду хьуна. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Ахьед, Ӏийса. ДӀаваьлла, ца хеза, Борз. Микрофон дӀаяйна. Хезаш вуй хьо, Борз, микрофон дӀаяйна? Хезий со? ХӀинца хезаш ву, хӀинца хезаш ву. Оцу Ахьеда элира-кх, иштта цхьацца йолу кехаташ ду шегахь, цхьацца йолу хӀумаш ду шен, тӀаккха и хӀумаш как-то юридическим способом решить вопрос независимости, деоккупации Нохчийчоь. Как кандидат юридических наук, я вам скажу, если даже мы пройдём всю проформу международного права, мы никогда не получим, никогда нас они не признают. Поэтому война, по данным миграционной службы Европы, по Европе аж 600-400 вайнех саг ву, нохчий ву, нохчий. Тысячи? Значит, 604. Да, тысячи. 600 тысяч 400 человек. Вот это точные данные по миграционной службе. Всей Европы? Дин Европе бу боху оццул, бехк ма билла. Европа, Европе, Европе. Да, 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 хьадийца. ТӀаккха вай шортта, вай сторонники независимости шортта болуш бу, тӀаккха вай хьалххе создать йина, вай хаза мощно группаш создать йина, массанхьа, тӀаккха мы должны показать силу аьлла хета суна, а вай кехаташ язъярхий, хабарш дийцархий, никто нас абсолютно не поймёт. И ещё хотел насчёт 2000 с чем-то утопить вина бохуш дара хи чохь Закаевс. Это абсолютно не соответствует действительности. Закаев тӀом бина саг вац иза, кхетий хьо, иза, Кадыров вара иза, Кадыров вара иза вийцинарг, Кадыров. Кадыров, то дина хир ду, то не исключаю. ТӀаккха и хьуьлла Урус-Мартановское направление, цигахь цара эцца вай гӀали чу доьлхуш хенахь, я помню, я стопроцентно помню, эцца цхьа БТР ягийнера цара, кхин цара цига дина хӀума, да вуьшта, а там, конечно, у него есть способности, масала, Ахьяд санна, иштта Ӏад тийна Ӏаш вац. Ахьяд надо тоже шустрый. Ахьяд санна Ахьяд бан беза гӀаскхашца болх тӀехь дӀагӀур ду Ахьяде гӀуллакх дуй борз? И чӀогӀа дика элира, цо ца бан беза болх цаьрца. Де гӀадагӀийта ма дезий гӀуллакх. Хьо юрист а волуш, тамашийна хета суна, аса гӀуллакх кечаш долу гӀуллакхий, къамелций гӀуллакх хир дац боху. Кандидат юридических. Хаа деза. Не то, что юрист, 33 года практики йолуш ву со. Я, Аслан, я тебе скажу, что хир ду аьлла ца хета суна, хӀунда аьлча я знаю очень многих политиков в Европе, я дружу с политиками многими разных стран. Я же знаю церан мнение, церан и кхин. ХӀинца недавно, значит, Ахьмад, Ахьяд Цитхан къамел хилча хенахь, цу хенахь, да, конечно, мы, ну, язъем, язъян деза иза. Ну, только язъярца гӀуллакх хир ду аьлла ца хета суна. Никогда ни у кого и не было такого. Только Захарс ма баххал, силой надо брать, и тӀаккха хьуьлла беш, кхин беш, кхин беш, когда они почувствуют, что у нас есть сила, вай ницкъ буй хиъча, и ша беш буй вуьш, хьуьлла цигахь. А цигахь шуна маса группа ю хаьий, шуна ма ца хаьа цигахь маса группа ю? Мича? Аслан. Мича? Украинехь. Му, хьуна хаьа маса ю? Суна ма хаьа, я от и до я знаю, сколько там, кто там возглавляет, со всеми связь ю сан, тӀаккха я знаю стопроцентно. Но хӀокху чухула дийца лаьа суна, Ӏаламат дукха. Борз, хьан цӀе хӀун ю? ЦӀе ала йиш ю? ЦӀе. Сан цӀе Борз ю-кх сан. Цхьана къамел аса Кадыровца цхьа тохара дукха хан, ши-кхо шо хьалха дацина, Кадыровец цуьнца цхьа къамел деш вара со. ТӀаккха къамел дечу хенахь, ас боху цуьнга, хӀун ю иза? ЦӀе хӀун ю хьан? Цо аьлча, цо Борз ю боху шен цӀе. Сан-м йогӀу и Борз цӀе, ас элира цуьнга. ЦӀе ца алар, хӀун бахьана ду? Да, да. Бахьана, Аслан, бакъдерг деза хьан, хьо дин динен тӀехь хьан, знает моё имя. Кхай цӀера йийца ца лаьа суна хӀокху чухула. Оцу, мила ву иза? Ахьяд эр дон, ца А, мегар ду. Мегар ду. Мегар ду. Ахьяд эр мегар дон. Вот, ну, я хотел бы знать, и вопрос задать, один вопрос дуй, вай и кехаташ яздархи, и хӀуманаш леладархи, никогда ничего не получится. Конечно, мы не говорим, что мы там къаьхьа дийр дуй, мы не говорим, что там хӀокхузахь тхан кечбеш ницкъаш буй, мы ничего не можем говорить об этом. И динчул тӀаьхьа, конечно, там развернётся бурная реакция. Конечно, спецслужбы не сидят. ТӀаккха вайн хӀинца ладугӀуш юкъа, вай группаш юкъа есть, я стопроцентно знаю, агенты есть. Массанхьа бу-кх уьш. Нам, да, примеры у нас полно, вай массарна хууш ду-кх и пример. Борз, цхьа хаттар. ХӀа, да, Ӏийса, хаттар. Хьо ваьлча вирус. Ӏийса. Никогда у нас не было такой нормальной ситуации, реальной ситуации, когда в 2004 году признали там депортацию, когда Украина признала в 2020 году, когда в 2020 году, когда у нас в руках сейчас вся документация, когда у нас и легитимный орган есть. Да, да. Ахьяд. Когда Ахьяд есть, именно сейчас мы должны взять, коротко написать. Из-за того, что Нюрнбергский процесс не признал преступника Сталинской ССР, Случилось преступление, которое совершили сегодня. Нюрнбергский процесс 2. Подготовить с Украиной, которая говорит, готов, мы поможем вам. Никогда у нас такого варианта не было. Нас Грузия, нас столько государств признавали, все собрать в одно целое и подготовить, и чтобы под эгидой, короче, Алиад вуй, Совершенно. Направить через Украину, которая является государством, членом ООН. Да. Другого варианта у нас нету. Совершенно. Ша долу дини дуьхьал даьлла Россиян. Ты говоришь про форму, ахь говоришь, что международного права, иштта дича, яздича, иштта. Да хьуьлла цӀернаш буй, уьш цӀернаш буй, уьш бойр ма бац, цара хьунгар уьш хӀуъ а латта, цара хӀуъ язъяхь а. В любом случае, вайн ницкъ йош ма бу вайн. Бу дера. В любом случае, Борз, Борз, бех ма билла, цхьа хаттар дайтта соьга. ХӀинца хьо юкъе лелла вогӀу, шадерг хаьа хьуна, гина вогӀу. Первый тӀом болуш, шолгӀа тӀом, дуьххьара, шолгӀа тӀом болуш хенахь хилла болу вайгахь ницкъ, тӀемалошка а, герзашца а, вай махкахь, вай территори тӀехь долуш. ХӀинца болу ницкъ, сапас хӀинца Украинехь болу вай тӀемалошах, муьлха ницкъ алсам бу? Ас жоп ло хьан вопросан. Так, вай тӀом, первый тӀом болучу хенахь 22 тысячи единиц стрелкового оружия было у нас. ТӀаккха ялх танк яра вай, ну, лардахь хьаллечу яцара, ну, ялх танк яра вай, тӀаккха 16 АГС яра вайгахь, вайгахь, нохчашка, кӀенташкахь. ТӀаккха гранатомёташ яра, ну, йина оцу Гудермесехь мединструменташ юй, еш йолу оцу чохь йина и гранатомёташ яра вайгахь. ТӀаккха тӀом болабелла шолгӀачу дийнахь Шалинский полкех тысячи снарядов карийра, Дала, хӀунда аьлча и тӀом болабале, ша еш ахчанаш луш вукхара хьан ма эцийтара уьш, дӀаюьхкара уьш, ша йолчо массара уьш дӀаюьхкара. Кхета со, Борз. Ницкъ хӀинца тахана берг я цу хенахь берг бара алсам вайгахь? Борз, а цхьа хӀума ца элара, цхьа вертолёт дара вай. 800 человек, 800 человек вошли в этот Грозный, первый и тӀом завершающий. Так присоединились, в то время присоединились 100 тысяч и гражданских гӀалара. Представь себе. Кхета со, ала соьга, Борз, хӀинца болу вайгахь ницкъ, вай декъадала ца хиларий, вай махкахь хиларий, любой къам вайх теша а теша, вай Дудаевех теша а теша, тӀаьхьахӀотта а кийча а долуш, йо, Масхадовех теша а теша, цунна а вай гӀаскхашна лата дезий хууш, къам дара вай. ХӀинца декъана ду вай, мохк оккупировать бина, геноцид, къам а дистхила йиш йолуш дац. Просто право, свобода слова бохуш йолу бакъо юй, иза яц вайгахь. Кхуза Европехь Ӏаш а дистхила йиш яц вай, вай цӀа нах бой, хьийзабо, ток йоьттина. Таханлера ницкъ хӀинца Украинехь хӀинцца вовшах хеташ болу. И то цу юкъахь дерг Закаев юкъа вахана, цо иштта а кхин тӀепитантес мела догӀийна дерг. И ду, и ницкъ алсам бара, я вай тӀом гӀаьскхи чу бохуш вай махкахь хьо цӀа а волуш хенахь, цу хенахь бара вай ницкъ, цу хаттаран нисса цхьа жоп ло суна. Цхьа жоп ло кхунна, хӀинца на сегодняшний день вай Украинехь болу ницкъ буй, превосходит, ну, 100%. 100%. Во-первых, 100% превосходит, во-первых, навыка ведения войны, массо а хӀуманна Ӏемма, тӀаккха и тӀом буй, и дуьххьара болучу, дуьххьара оцу тӀам юкъе воьдуш волу саг вуй, иза абсолютно очень трудно всё это. Это через неделю, через две недели уже набираешь опыт какой-то, иштта, а так очень трудно это. Ну, я по себе сужу. ТӀаккха цундела цигахь бу хьуна, я тебе говорю, есть аламат хороший. Ну, вай, представь себе, вай кхузахь болу, вай дин Европехь болу нохчий кӀентий. Уьш мел дукха бу уьш. Уьш богӀур бу аьлла хета. Хета дера. ХӀунда ца хета суна? Дера хӀунда ца бо? Бист хӀунда ца хуьлуш тӀаккха? Бист хӀунда ца хуьлуш? Уьш, хьажал, уьш ца хилар яккхий причинаш ю. А цӀа баха хир яц церан иза причина, Борз? И цӀа баха, тӀом бан баха иза причинаш хир яц церан, хӀинца бист хила йиш йоцуш? А, нет, хи цӀа воьдуш верг, он уже знает, что действительно он уже едет, с какой целью и хӀун дан воьдуш ву хаьа хьуна цунна. ТӀаккха ца гӀур вац хьуна, хьуна бакъдерг дезахь, хаа ца хууш, просто так дӀа араваьлла, вай хьан цӀахь санна кӀаргӀаш такхина араваьлла, он уже сразу Ва диг ма дигара вай, Панкисица дӀа а виган 12 саг ма вийра вай цигахь, 12 вийра, бархӀ вийра. И 12 а мел хала вовшах кхийтара. Дика йойзу хьуна цигара ситуаци иза. Ну, иштта, юха нах ца теша аьлла гӀерта цо, борз. Ца теша, не верят, никому не верят. Ни одному человеку уже тӀаьхьахӀуттур болуш бац нах. Вай цхьа группа хилам бу цхьацберш, гӀовттар бу. А толку, чу а дахана, Кадыровара байъан. Церан миллиардаш хьам догӀур ду вай. А цигахь хӀунда гулбелла уьш тӀаккха? Мича? Цига, Украинехь хӀунда гулбелла уьш? Шен махкана хӀунда гул, цигахь мел бу, просто я не хочу говорить это. Суна хаьа дуккха буй. Мел бу? А? Суна хаьа дуккха буй. Дуккха буй, ши-кхо группа яц иза цигахь уьш, мел дукха бу хаьа уьш. Всё, мегар ду, Ӏаядиг вистхилла. Борз, Борз, ас хьоьга, хьан аьллачунна цхьа ши дош ар дара, кхоъ мега ас ала. Цхьа а хӀур дац ахь алар дуй, ничего не получится алар дуй, и вайца догӀуш дац. Всё получится. И как это делается, мы знаем же тоже. Надо, чтобы нас признавали разные государства. Нас не надо признавать, как эти пытаются, албабан, Европейский парламент должен нас признать, там ООН должен признать, и хӀуманаш, это не из практики, это не ООН признает, и не Европейский парламент, а государства признают. Потому что мы с государствами должны контакт экономический, политический вести. Мы можем быть даже не членами ООН, а можем с этим государством признание вести. И так должны становиться на ноги. Это практика. Ты, конечно, юрист, кандидат наук, ещё такое, но в этом отношении вот тебе Айса, историк, он тебе сказал тоже. И хӀума дуй, кхечу агӀор дойла лаьцна гӀуллакх хӀур дац аьлча, а муха хир ду гӀуллакх аьлча, ты на это не сказал. Поэтому я тебе говорю, хир ду гӀуллакх хӀунда аьлча, дуьнен тӀе долу низамца вай кхоьллина пачхьалкх ю. Вай низамца кхоьллина пачхьалкх ю, конституци, массо а ду вай. Нам только надо объединиться в этом направлении. Единственное, вай цхьаьна оцу тӀехь вай дӀа ца оттуьйтуш, вайна юкъе латтош питана ду. То на религиозной основе, то на демократической, так называемой, основе. А в основном вся вот эта основа заключается в том, что они работают на Кремль под любым знаменем. Религиозное, или вот. И поэтому иза хир дац а, мегар дац а. А иза аьлча, получается, хӀокхара и дӀадаккха гӀерташ лелаш баш буй, хӀорш нийса бу ала гӀерташ, хӀума цу тӀе догӀу а аьлла. Иза кей вукхара. И хуьлийла дац, хьалха дийна дуьйна вай халкъо ара а даьлла, дина хӀума ду дуьнен лелош. Это нельзя говорить. Ты хоть и в этом отношении, хотя дагахь хӀун дан, если у тебя есть какие-то выкладки, выложи, напиши, как это ты считаешь нужно. А мы потом скажем своё мнение тебе. Вай дагадолур ма ду. Иштта аьлла хета хьуна суна. Ни, Ахьяд, Ахьяд, хезаш вуй хьо? Ву. Хезаш вуй хьо? Ву, ву, хезаш ву, Борз. Вуй, Ахьяд, я не говорю, хьо бакъ ца лоьру. Я не говорю сейчас уже ура аьлла вай чу хьовдий этот. Но в любом случае, как законная власть, хьо юй, суна чул дика, цхьана адамана хьо Европехь ца хаьа, хьо законный вуй я ваций. Суна чӀогӀа дика хаьа иза. Это очень я хорошо знаю. Но в любом случае, оцу чу доьлхучу хенахь, ши куьг ластийна, иттех тӀаьхьахӀоттийна, нас ООН признать дина, кхечо дина аьлла, чу доьлхийла ма дац цу чу. Вай, да, вай, это, вай, в этом нет сомнений, надо, чтобы нас признали остальные. Да, да, да. Алло. Хьадийца, Борз, хьадийца. Хьажал, вай ас ма ца боху, вай герз эцна цу чу гӀо. Вай хила беза боху ас, вай сторонникаш буй? Беза де. Наши сторонники, вай сторонникаш хила беза, 30, 50 эзар сторонник хила веза вай. Это сила. Но мы не говорим, герз эций чу гӀо, вайгахь герз дац цу чу ваха. ТӀаккха хьуьлла цхьаьна тӀаьхьа а хӀоьттина, вай чу даха Ӏовдал дац. ТӀаккха хӀунда аьлча цундела ас боху, вайна хила беза и сторонникаш. ХӀунда аьлча в любом случае, хӀун муха развязка хуьлий, хаза ваха а хойшана, слушай, хьагайтал хьайн полномочис накъост, Ахь гайдал хьайн полномочеш кхечуьнга, вукхуьнга, вукхуьнга. ХӀа? Со ву хьуна законная власть аьлла подтвердить дан, кхидерг дан, кхидерг дан. Вай дан ма ду, хьо подтвердить ван. Хьо законный ца хилча, ас къамел дийр дацара. Самый законный, который я знаю 100%. ТӀаккха, а важа дерг хаьа хьуна суна, ша дерг и вукхара лелош болу пал хаьа хьуна суна. Валлахи, ду чӀогӀа. ТӀаккха и очень большие контрматериалы тоже располагаю. ТӀаккха на некоторых лиц. Так что, Ахьмад, я не поняли друг друга. Я не призываю к тому, чтобы мы там военным, силовым способом решили этот вопрос. Я призываю то, что вай сторонникаш хила беза боху ас до 100 тысяч. Мичча хенахь, оьшучу хенахь, чтобы могли мы собрать их. ТӀаккха Муса ву, цо элира, вай генеральный прокурор ву, тӀаккха генеральный прокурор. Язъе. Уже 2 сахьт дӀадаьлла вай. Да, дӀаерзе мегар ду, аят, уже почти 2 сахьт. Давай, дӀаерзе тӀаккха. Дера еза, машалла. Собар де, Муса ву вистхилеш, аят, Муса вистхилийта вай. Да, Муса, пожалуйста. Йо, тӀаккха салам алейкум. Я къамел динарг бозу вац. Со чӀогӀа реза хилла цо динчу къамелана. Дала дукха вахавойла иза. Аша дац, оцу бакъонца ницкъ а хила беза. Иза ма дийкъа дуьйцу. Ай, ницкъ вай гулба, вай ницкъ кегина бац, цаьрца ма бий, суьйца ма бац ницкъ. Сан 67 шо ду. Кегина мекх баккха беза вай. Цхьа беза беза, ма дарий дийча. Юкъа цхьана хӀуманна реза ца хилар со. Цо элар бар, баьхар, тӀемало гӀали чу вийна, цу бухийша, 800, 800, 800. 55. Бар, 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 да. До 1200 не хватает. Табади, ахь къамел дечу хенахь со юкъа ца гӀертина. Не, ас боху, не 8000 хилла, амма хӀун дара хьуна цигахь? Ас 800 яхара, 800 яхара, да, нохчийн мотт. 800, 800, 800, 800. Вот, ладугӀа, юкъа ма гӀертахь, хала дацахь. 800 чу вийнера, а цу бухий 800 вац, 8000 вац, но 3-4 эзар нохчий бар кегий нах болх беш. Кхечахь цу бухий. ГӀала. ГӀала болх беш, группа. Да, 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 да. Кхеташ. Да, да. Иза дӀа тӀом дӀабаьлча, вай куьйгалхой бац. Цара 800 нохчий тӀемалой вара, вуьйш гезаре яра, цхьавна яьрна аьлла, дӀадолийнера иза. Иза бакъ дацара. Оцу КТМ-е вара суна ховш, цхьа 300, 300. Суна ховш. ХӀинца ахь яздина ховш иза, ахь язда ма варий, оцу штабера цигара цхьа заданеш хьакхийлуш тхуна. Цига группа йолуш ахь язда вара кхо. Цундела иза вай тӀом дӀабаьлча, и халкъ дац. 800 бен вацара тӀом бинарг аьлла, цу тӀе дезийра иза. Иштта дацара иза. Вай халкъо бина баьккхина толам бара иза бан. Вай халкъо, вай наной, йижарий, дӀалаьцна волу нохчий жима саг лата а леташ, оцу гӀазкхашца уьш хьа а бохуш, вайна рицкъ латтош, вайн мел ийшто къам латтош болу вай наной, вай къам ма дара, да. Кхетий шу, 800 аьлла, и иза хьан гӀазкхи пропаганда хӀума ду иза. Кхетий шу? 800 бен вацара, ахь вуьйш пророссийский хила яхар ма ду иза, да. Иза юкъа дӀадаккха дезаш ду шуна иза. Кхетий шу? Иза схьа ду шолгӀа делахь, ахь дечу къамелана, масала, ас бух буьйцург бу, ахь хьахийра-кх, ницкъ безарг бала. Безарг бу дера-кх. ГӀазкхаша олуш ду, гӀазкхи маттахь: «Добро должно быть с кулаками». Вай и буйнаш ца хуьлий, вайга ницкъ ца хуьлий, вайга мел чӀогӀа бакъонаш хиларх, цхьаммо терго ергьяц яц вайца. Кхетий шу, иштта хьал ду-кх со чекхвелла шуна. А Украинера хьал суна, хьуна санна аьлла, суна ца хаьа, хьо Украине ма вац, суна а довза хьуна. Цигара оцу вай, цига бохкуш болу, къахьоьгуш болу вежарий бац. Цаьрца зӀене а ву со, Дала мукъ лахь. Церан хьал а довза суна. Цхьа низаме вай кхачийта гӀерташ, цхьацца къамелаш до ас сайна хуучу агӀор. Иштта хьал ду-кх. Баркалла, Дела реза хуьлда. Баркалла, баркалла, Дела реза хуьлда, Муса. Бакъ лоь, бакъ лоь, Муса. Бакъ лоь хьо, правильно говоришь. Но ахь боху там 8 тысяч, 100 тысяч боху ас, стопроцентной информацией располагаю. Ну, не каждого считали там, говорили в основном это. Насчёт, Борз, Борз, Борз. Значит, вайн тӀехь ницкъ ца хуьлий, ничего у нас, очень ахь ялийна пример яра, хьалха болу нах йоху. ТӀехь дийцаре иза чекхдер дац, если, например, вайгахь ницкъ бацахь. И в этом направлении тоже надо работать. В этом направлении надо работать очень. А суна хаьа кхузахь, вай, суна на сегодняшний день 12000 бывших работников милиции находится, бывшие оперативники находятся в Европе. 12000. Кхетий? Уьш очень, очень лояльный, ну, во многом ахь ядан, во многом, хӀунда аьлча ахь яд продолжает путь Джохара Дудаева. Давай, дӀаязъе, баркалла шуна массарна, Дела реза хуьлда. Аслан. Мегар ду, вай тӀаккха стрим, Борз, дӀаерзайо вай. Хьо велари вистхила? Давай. Всё, Дела реза хуьлда шуна массарна, амин. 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 Стрим хуьлучу хаам байтахь суна. Мегар ду, Муса. Мегар ду. Амин, амин. Бехк ма биллаш, ара Мустанг бохуш вай гу, вистхила гӀерташ, буквально цхьа минутан. Мустанг, цхьа ши минот тӀе вистхила. ДӀайайа, ас хьаллатте а ваьлла, хьаллаттина хьан микрофон. Борз, хьайн микрофон дӀайайа. Дала везийла. Борз, хьажа хьо, сан ши понял долу ши хаттар дезара, дӀахьажа, мел информаци хӀума ю бохуш делахь, неге аш хаттар. Хатта, за спрос не бьют. Хатта, хатта, хӀунда дац? Ахьа, дика ца хаза цунна, цундела. Хьажа, имам Алим Султанов вац Украина вийна волу? Иза, имам Алим Султанов, цхьа гитара доккхуш вара хьала тӀамца. Иза, тӀаккха Джохар Дудаев хьастагӀа вуьйцу, Зака вахьа хилла, Джохар Дудаев велла хьалха, Ахьмад Кадыров оцу юрта ван веа, кхо буьйса а яьккхина, дӀавахара и Турцехь цига ракеташ юьхь, цхьа нах байара боху, цуьнан тӀе тоьхна цхьа движени юьйцу, и Зака, хала йиш йолуш дуй, иштта лела тхо цхьаболу нах, шаьш бехке болуш болу хӀума, белла дӀаболуш болчу наха тӀе а тоьхча, хӀума дан йиш йолуш ма бу, дан йиш йолуш аьлча, хӀума дой оцу наха, иштта болчу наха. Ас ала мегар дарий хьуна? Хьоьга кхоьттуш ду-кх цо и, Борз. Хьажал, ладогӀа, ладогӀа, цӀе хӀун яра цуьнан, а? Мустанг. Аслан, я? Мустанг. Мустанг. ЛадогӀа, хьажа, вай тӀом болчу хенахь Мескар-Эвлахь Ӏаш вара Джохар Дудаев. Аса гергала, хӀокху Идигов Ахья дуй, цуьнан шича вогӀу Муса Идигов бохуш цуьнан охранехь. Он свидетель, дийна иза вогӀу. ТӀаккха и дерг дуй, и дерг совсем цхьа иза а доцуш, хӀуьлла Москва дуьйна хьадогӀуш, хьаеана йолу аппараташ, телефонный этот, вай генеральный прокурор ву бохуш волу, и вуй, цигахула хьадаьхкина, цу хенахь хӀоттийна волу генеральный прокурор, Москва хӀоттийна волу, шуна шайн вовза хир ву шуна иза. Значит, цо хьаяхьаш цо еана яра аппараташ, и аппараташ юй, тӀаккха и оцу аппараташ чохь хилла и Радиомаяк, 100%. ТӀаккха кхин цхьаъ ву хӀинца на сегодняшний день, дийна а волуш, хьуьлла вукхаьрца царна болх беш а волуш, тӀаккха Ӏаламат чӀогӀа близкий Джохаран саг вара иза, аса Джохарига аьллачу хенахь, дӀаваккха и накъост. Иштта он, ас обзорную справку написал ему о том, что он действующий гӀазкхашна болх беш ву хьуна иза аьллачу хенахь, тӀаккха ца тийшара, кхин цу хенахь ца тийшара. Ну, тӀом болчу хенахь, Сан бажар Светлячок лагерь ю цигахь. Со волчу буьйса яккха веана вара Жохар. Буьйса яккха веанчу хенахь цо элира: «Делахь ма бакъ хиллера хьо. Вай Дала мукъалахь тӀом дӀабалахь, хӀара цхьа йист йоккхур ю хьуна». ТӀаккха цу хенахь ца хаьара иза, сан теша а ца тешара, хӀунда аьлча хьуна тешар и хӀуманаш дуй, и хууш волу специалист вуй, цуьнга бен лела а лур дац, и хуур дац царна. И у меня 33 года оперативной деятельности, практика есть у меня. ТӀаккха иштта иза аьлча, и вон, хӀара вон аьлча ца тешара, а по прошествии времени сейчас, на сегодняшний день, вукхаьрца цхьаьна болх беш ву и накъост. Оцо дина дара иза, цо дайтина дара иза, чутоьхна, и чутоьхначу хенахь 500 метров генахь лаьтташ волу Мухьаммад вуй, Мухьаммад, и оцу волнано пенах тоьхна, эццахь и Мухьаммад вийра. ТӀаккха Жохар лийчочу хенахь цигахь ву со. ТӀаккха кхин шортта хӀуманаш ду-кх уьш. Мегар ду. Ну, ас боху, иза цхьаммо иза цара дина, это очень большая многоходовка была. Давно хьалххе шайн разрабатывать деш, потихоньку, поэтапно хьаеана многоходовка яра церан спецслужб Швейцари йина иза. ТӀаккха, ну, мотт тоьхнарг мила ву хууш ду-кх иза. Хууш ду. Мотт тоьхнарг. Синам бина куду хьан, бехк ма биллахь, юкъара хатта хо. Хьажахьа, дуьххьал тӀом болчу хенахь самый известный имам Алим Султанов вара, дукха поднять еш, дукха поднять еш. Имам Алим Султанов дӀа а ваьккхина, Султан Зака поднять дира. Цхьа йовлакх а тиллина, цхьа хьажа юкъа повязка а йиттина. Иза шена хууш, ца хууш хилла ца хаьа суна, ну, цунна гӀо деш, именно иза бен, оцу гур воцу дина хӀума долуш, тергӀоьцуш ву цхьа Жохаре, доьзна долу хӀума, и имам Алим Султанов, цунна тӀе дӀадоьдуш. И имам вуй Украинехь гостиница юй, оцу гостиница чохь и волчу хенахь хьа а кхайкхина оцу чохь. ТӀаккха кто участвовал, как это было. Цу хенахь ша берш вукхаьргахь бара уьш, цу хенахь церан шайх спецслужбаш, церан вукхеран уьш а бара. Цу хенахь сан доттагӀа вара, цу хенахь цигахь министр внутренних дел вара сан доттагӀа. Соьца дешна хилла волу. ТӀаккха ас дукха дийцина, дукха къамел дина насчёт циг чохь, гостиница чохь чу бахана хьаькхна цу чохь вийна цара иза. ТӀаккха цу хенахь цара Ӏуьллу и предварительное расследование хьан тӀе а бохуш, ша долу хӀума ду и дечу хенахь, цхьа цхьаъ качественно ца дина, цхьа хӀума ца дина, церан и службаш яра цу хенахь, оцу гӀазкхаша болх беш яра уьш цу хенахь, 100%. ТӀаккха и цундела ца къайладаьккхира цара иза. Вийнарг стопроцентно гӀазкхичара бан вийна. Хьуьлла вай, хӀун ю иза, Лондонехь вийрий вай ши ваша? Уциева. И вийна волу ши, да, Уциева. И ши ваша тоже иштта таким же способом, но там была цул тӀаьхьа цара цигара, и ши вийна волу, и ши ваша, церан йиша йийра цара. Но цхьаъ дийна волуш ву хӀинца на сегодняшний день царах цхьаъ дийна волуш ву. Ну, цара шай оцеран Уциевгара, церан цхьаъ шича кӀант вара, он начальник Ленинского, по-моему, РОВД был. Цара цига дӀа а бахана, цигахь ахча а делла, и церан йиший, и шиъ и вейтара цара. Это 100% суна хууш ду-кх. А хӀара хӀокхунна тӀаьхьавала стаг ца хилар, хӀокхунна ша йолу и дуьххьара гулъеш йолу и факташ юй, уьш шайша яйнера, дӀаяьхнера, хӀун ду ца хууш. Просто чуьра камераш юй оцу коридор чохь йолу камераш царна, хӀунда аьлча оцу хьала цхьа хӀума доцуш, даже я, суна гина хьуна цуьнан и этот материал, который приостановлено, даже цу хенахь сацийна, да, дальше ца яхана хьуна иза. ТӀаккха цигахь хӀун хилла, хӀунда аьлча сан доттагӀа вара цигахь соьца цхьаьна дешна, цигахь бала. Цуьнгахула, Делахь вара иза чӀогӀа дика кӀант. Дела реза хуьлда, Борз, дӀаерзайо вай окху тӀехь вай стрим. Вай окху 2 сахьт совгӀат ю. Амин. Дала диканехь гойла, Ӏа дика йойла, массаьрга салам-маршалла. Делера салам-маршалла хуьлда массарна а, кху чохь вистхиллачунна, кху чохь иштта къамел дина, цхьа жима болх бинчунна, массарна Дела реза хуьлда, хьаьжчарна а, ладоьгӀначарна а массарна Дела реза хуьлда, Ӏаят, хьуна Дела реза хуьлда. Баркалла, Дела реза хуьлда массарна. Ӏа дика йойла шу массеран. Ӏа дика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла массеран.